Tengok ureueng Islam peue bayeue pajak. Nyang bayeue pajak belas tank itu kafé nyang tinggai lam negara Islam. Tengok ureueng Islam, droe Islam, luput dalam peue soe pajak. Itu yang pertama, Pak. Tapi bèk beungèh lé, ini yang kedua. Yang pertama, bayar pajak haram. Yang kedua hana péng bui. Berarti jujur. Nenek peugah hana bui, ngumpul bui hana péng. Yang kejam berarti nilai gob kaya, hana kaya. Deuk, hana sideuk. Ya, baroesa kana meuhambo dah baroesa, ya bantuan. Peumanoe Australia. Pulang, Indomie kaldu ayam. Jangan dengar-dengar bangsa lôn, bak pikir peumanoe nyan. Padahai barokon tinggal lebih bantuan, peumanoe itu dah barokon. Bahkan leubeh lôn dah bloe, buka bolu kadang-kadang, mau dah ruboh lé, dah sambai lé tu. Nyan jan kita mayang ngon suami, dah popo boh manoe, dah popo keunoe tu. Nyang ureueng gara-gara boh manoe. Ka han deungoe lé malam. Ikeu nyoe na bantuan corona. Maté geutanyoe pun gara-gara corona, gara-gara peue? Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin dan ayah, sidang pengunjung dakwah yang insya Allah geutanyoe sabe dalam lindungan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ban bandum jeunèh pujoe geutanyoe serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana limpahan nikmat, rahmat dan karunia-Nya sabe-sabe neubri kepada geutanyoe dengan cara cuma-cuma. Artinya, sabe Allah neulimpahkan rahmat-Nya kepada geutanyoe, hana pernah Allah neupeugöt perhitungan, hana pernah Allah neulakèe bayeue. Hanya saja, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Berkewajiban di geutanyoe untuk tasyukur nikmat Allah. Dan janji Allah apabila tasyukur neutamah. Meunyoe geutanyoe ingkar, kufur, maka merupakan ancaman daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa azab Allah pedih. Nyan seolah-olah menandakan apabila geutanyoe kufur terhadap nikmat pemberian Allah, Allah murka, beungèh. Artinya, hana taakui bahwa apa yang telah geutanyoe rasakan nyoe datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ubahnya contoh daripada kaum Nabi Allah Musa. Óh watèe hana gèt jeuet hasil panen, meudaleh keu Tuhan Musa, meudaleh keu Allah. Sehingga beudôh masyarakat jak bak Nabi Allah Musa, ya protes. "Musa, bukankah Tuhan droeneuh mampu di atas segalanya? Apa yang telah engkau sampaikan, wahai Musa, neusi peudali sigoe. Neusi tanyong siat, neupeugah bak Allah, bak Tuhan droeneuh, neupeumakmu bacut hasil panen kamoe. Ha, bukankah Tuhanmu itu berkuasa?" Neumunajat oleh Nabi Allah Musa, neumeulakèe bak Allah, neupeutreun rahmat sehingga hasil panen meulimpah ruah. Gèt keudéh panen, penghijauan dan hasil buah pih cukup, apa kheun, memuaskan. Teungoh panen-panen nyan teuka Nabi Allah Musa di teungoh masyarakat nyang teungoh panen. Neukheun lé Nabi Allah Musa, "Wahai kaum lôn, nyan kon ka takalon nikmat daripada Tuhan lôn? Nyan keuh Tuhan nyang wajéb taseumah oleh geutanyoe bandum teuh. Keumbalilah, wahai rakyat lôn, untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana ka neupeudali uroe nyoe Allah sayang keupada droeneuh dan keu geutanyoe mandum. Neupeutreun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, neukalon panen bak donya luar biasa." Tapi tetap kaum Nabi Allah Musa menyangkal akan pernyataan tersebut. Artinya, mereka tidak terima. Neukheun lé kaum Nabi Allah Musa, "Musa, óh watée teungoh gét panen lagée nyoe tapeugah trok dari Tuhan gata nyang beureukat watée reuloh tanaman kamoe. Hana gét hasé. Nyoe nyang tapeugah bu Tuhan gata. Nyoe giliran ka gét uroe nyoe ka tapeugah ata Tuhan gata bi. Ketahuilah, wahai Musa, apa yang kami panen hari ini, ini tiada serta-merta atau tiada kaitannya dengan Tuhanmu, wahai Musa. Ini adalah sebab kegigihan kami berusaha. Kamoe gét kamoe jaga, gét kamoe boh pupuk, bahkan pupuk-pupuk meuhai, sehingga hasilnya cukup maksimal. Jadi bék meudaleh-daleh nyoe atra Tuhan droeneuh, Musa. Nyang beureukat nyan, nyang hana gét panen nyan atra Tuhan droeneuh." Nauzubillah. Nyoe keuh ban contoh ureuëng chik nyang meutuwah, nyang apabila nikmat tersebut ka neubri lé Allah, geutanyoe menyangkal bahwa nikmat tersebut bukan datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah. Mudah-mudahan beuterhindar geutanyoe daripada hal tersebut, beugét zan teuh kepada Allah bahwa apapun pemberian Allah itu yang terbaik. Nyan gét meunurot Allah, bék lé tabantah, bék lé taprotes. Nyan ka gét. Supaya bék rôh geutanyoe keupada golongan orang-orang nyang kufur terhadap nikmat Allah. Ureuëng chik nyang meutuwah nyang berbahagia, bab peukara syukur nikmat Allah. Tasyukur nikmat sebenarnya mudah. Geutanyoe kon han tatem syukur nikmat, hanya saja hana tateu'oh cara syukur nikmat. Nyak, nyak, nyak. Hai! Im. Im duek ni. Puang teh, puang teh, puang. Kacang jagong ipat rak, ipat geurubak lakée tu. Bék garu-garu, bék garu-garu. Nyoe hana treb nyan. Lôn pih hana sehat nyoe. Siat sagai peugah haba Meulayu. 15 minit, 15 minit. Artinya 2 jam 15 minit. Ka hék lam peurjalanan, Umi. Bak hana piôh-piôh. Sehingga hék nyang meuteungeut han sép. Bunoe nibak Peureulak lôn tuan lé gurée geutanyoe Teungku Suhadi. Ka teungeut idéh binéh laôt. Siat lé 2 detik. Leumah that badan leumah. Jadi neumaklum mantong nyang peugah haba ureuëng-ureuëng teungeut. Ka ureuëng teungeut, ureuëng teungeut. Nyang meunan ureuëng chik nyang meutuwah nyang berbahagia. Ka talanjut laju. Sebenarnya mi meutuwah, kon han tatem syukur nikmat, hanya saja hana tateu'oh sagai. Padahai ada kadang tateu'oh, ka tateu'oh cara, cit mudah. Yang pertama, mi meutuwah, ateueh apa yang telah Allah berikan kepada geutanyoe, nyan sabe tapeubasah lidah dan bibi teuh. Tasebut-sebut, taingat, taucapkan akan asma-asma Allah, artinya selalu berzikir untuk mengingat Allah. Yang kedua, tingkatkan nilai dan kualitas ibadah geutanyoe kepada Allah. Yang ketiga, tempatkan segala sesuatu pemberian Allah itu pada jalan yang telah Allah tentukan. Mudah. Yang merupakan definisi daripada bersyukur, yaitu menempatkan segala pemberian Allah pat nyang geuyue. Pat nyang geuyue peuduek lé Allah. Ha, ada kalanya geutanyoe na peurumoh, ba peurumoh bak majlis taklim, jak ba bak jalan agama. Ha, ka lheueh tameunikah. Na aneuk miet, aneuk miet peuduek bak teumpat jalan agama Allah. Nyan teumasok lé geutanyoe, karena ini kan barang titipan. Meutanyoe pih nyoe ruh ada geutitip siat lé Allah. Artinya, pandai-pandailah mengarahkan jiwa dan raga geutanyoe kepada jalan agama. Karena kelak akan geulakée tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Oh, na peurumoh, peurumoh juga geutitip lé Allah. Tatuho ba, aneuk juga demikian. Maka bak aneuk pih, mi meutuwah, meunyoe salah tapeuduek, Allah hana seunang cit, karena lari daripada ketentuan Allah. Ka teumasok geutanyoe hana syukur terhadap nikmat Allah. Jai that-that nikmat Allah. Nyang apabila neuyue bayeue nyan hana ngon bayeue, mi meutuwah. Bék ilée tapeugah, peue kheun ngon nikmat-nikmat laén ilée. Nafah nyoe mantong meunyoe geupeurhitongkan hana ngon bayeue. Karena berharga peue-peue laén nyoe deungon na nafah nyan. Contoh kan nikmat terbesar kan nikmat iman dan nikmat Islam. Cincin atrek u likot bacut. Meunyoe hana nafah, pat iduek iman, pat iduek Islam. Nafah paling rayeuk nyan. Artinya Allah geubri keuseumpatan udeb keupada geutanyoe. Nyang ngon nyan mantong ilée geutanyoe tatem syukur, alhamdulillah. Ya, kadang-kadang geutanyoe karena hana terarah. Watée takalon kehidupan ka keu lé terarah keunan. Ka ho laén, nyang kurangnya rasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, sehingga meunyoe ngon bahasa geutanyoe, hana meuneupakoh piléh, hana lé lam tilék Allah, hana lé lam gaséh sayang Allah. Ka keujak aju. Ha, lagée-lagée peue kheun nyoe bahasa geutanyoe. Ha, ka neusediakan lurông aju. Jadi bék salah beranggapan. Geutanyoe-geutanyoe nyang tem ibadat kepada Allah, tatem ya peue sembahyang hana tinggai. Ha, geutanyoe udeb pas-pasan, sép tapajoh. Kadang-kadang lagoe blah deh ureuëng geuseumayang kan. Seumayang hana gobnyan beuet han geutem jak. Tapi moto-moto ék geubloe. Peue salah geubi lé Tuhan geubi keu jih kon. Nyan geubi kon ngon gaséh sayang nyan. Geubi ngon laknat lé Allah Taala geupeuleumah lurông, jih kah keunan. Cit hana geupeuko lé nyan. Tapi geutanyoe nyang meunyan na rezeki mudah lé bacut teuh. Nanti gadôh lé bacut. Nyan sabe lam tilék Allah dan gaséh sayang Allah. Artinya Allah keuneuk kalon, nyan kagum Allah teuh geukalon keu hamba nyang demikian, teuh geukalon. Saba jih. Lôn bi meunoe bi saba, hana pép-pép. Artinya Allah sayang kepada geutanyoe. Ya, jadi setiap langkah dalam kehidupan itu sabe dijaga oleh Allah sehingga trok watée tawoe bak Allah selamat geutanyoe. Hana terjerat daripada peue kheun nyoe jeratan dunia. Nyoe geutanyoe dijerat nyoe. Jadi hati-hati ureuëng syiek lôn bék tantang teuh tapike makmu that lôn geubri lé Allah, seumayang han teupeu tan. Makmu keuh? Makmu, makmu neuraka. Cuma hana deuh sagai. Ha, trok bak sagoe, ha, kalon lé Allah geusumpom sigoe, nyang keusigoe sadar laju. Sigoe sadar duduek meutumpok jinan. Sakét hana beudôh lé. Nyang pép-pép sidroe. Ya Allah, beureukat gata neupeureumeun lôn, ya Allah. Neubi nikmat, neubi rahmat, ya Allah, keu lôn nyoe ureuëng nyang sakét lôn, ya Allah. Nyoe sapeue jeuet lé peubuet. Nyang pép-pép sidroe, nyan nyang peugoe lé Allah. Ka hai lé keuceun kheun teuh. Ya Allah, nyoe sang buet maté, nauzubillah, nyang nyoe kai dibi pasang keu keu. Hai teuh lé, hai teuh lé, dan hana peue haram. Cit meunan jih, ya, nyang ka geuteumah lurông lé Allah, nyan preh. Nyang digeutiek peunyakét lé Allah, geuneumtô lé malaikat, geukheun lé malaikat, keumah keu han. Uroe nyoe, ci. Aduh, lé nyang pép-pép turun. Ya Allah, sampai até, ya Allah. Beureukat ureuëng inong lôn beusayang keu lôn, ya Allah. Hai teukeudi, teukeudi. Tameulakée bubek. Hai peue tameulakée teuma gadoh tadi. Duek di luwa nyan. Hai peulom tanyoe-tanyoe agam keunong peunyakét. Nyang ureuëng inong pangka galak that tanyoe. Tanyoe agam pih lambung that. Tanyoe watée sehat keunan ureuëng inong teusehe-sehe sampéng. Nyan teusehat. Neupike droeneuh ureuëng inong seutia tuloe ureuëng inong nyang hana. Hana. Kon ureuëng inong droeneuh ureuëng inong ureuëng peugah saban di. Teusehe-sehe teugeurihing-geurihing nyang ka kana sehat tanyoe peulom na péng teusehe bacut kan. Nyan cit teugeurihing-geurihing laju. Nyoe tanyoe haba tapeugah laju. Nyoe na gurée-gurée geutanyoe neutreun keunoe keunan dalam jamaah, yaitu neutreun sumbangan untuk dayah Ashabul Yamin Al-Fauzi. Dan mi harapan lôn neuboh atau meunoe pih jeuet, watée neuteuka phon pluek keunoe neuba, leubeh-leubeh na keumampuan na nyang pat dua neuk lôn phon. Keunoe ilée neujak. Dan harapan nyang treun bak ummi, bak ureuëng inong, dak jeuet ureuëng inong. Nyang bak ureuëng agam, ureuëng agam. Nyang meunan, nyang inan phon tajaga deh. Ata mita tem jaga, kita dijaga lé Allah. Nyang meunan. Ka mulai ju, mulai ju. Keunoe ilée neujak. Sidroe bak ureuëng inong neujok nunggu. Bai tanyoe agam, tanyoe karu meunan, beuh tubit binyoe tu. Hai, ada barang gagong, ha? Pengaruh ureuëng inong, pengaruh dengan. Kejang je datang ingin tu ureuëng inong. Mai lôn teungku ho neueu, paling na lôn teungku lôn teungku tengah-tengah lôn. Mai lôn nemu perasaan dah teungku lôn tong ingin lôn. Bèk ngieng keunan, ureueng beuh hana le. Ureueng chik nyang meutuah, ayah yang berbahagia, inti dari pembicaraan ialah definisi bersyukur, tempatkan segala pemberian Allah pada jalan yang telah Allah tentukan. Seulaweuet saleuem geutanyoe haturkan, geutanyoe hidangkan, pula geutanyoe alamatkan dalam leumong sidroe aneuk yatim nyang mulia lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bukan hanya ka wafeuet, ya kan? Ini kita berbicara ketika beliau sudah wafat. Akan tetapi kemuliaan beliau dari mantong lam tuboh Nabi Allah Adam. Ya, kan dinyatakan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mantong lam tuboh. Maka bak watée nyan, Allah neupeurintahkan kepada sekalian makhluk beri penghormatan, sujud kepada Adam. Ha? Rayeuk that pendapat, yaitu sujud itu bukan kepada Nabi Allah Adam, tapi kepada nur Nabi geutanyoe nyang mulia lam tuboh Adam. Nyang keunan geubri penghormatan oleh Allah, artinya gohlom lahé ka neupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala dan sekalian daripada makhluk pada umumnya. Demikian juga ketika dipiléh oleh Allah akan nasab keturunan beliau, itu dijaga oleh Allah. Karena Nabi geutanyoe terlahir dari tuot keu rahim, rahim keu tuot, tuot keu rahim nyan terus dijaga oleh Allah. Hanjeuet barangkasoe, baik ayah ataupun ibundanya, baik nèk agam atau nèk inong, nyang itu neujaga. Ya, duriyeut nyan, treun, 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 treun nyan dijaga sabe oleh Allah. Nyang ban dijaga geuseutée oleh Allah, makhluk mulia. Ketika ka dalam kandungan ibundanya, beliau, status beliau ju yatim. Lam kandungan ju yatim, lahé u donya yatim. 2 thon umu, leubeh kureueng, beurubah lom status menjadi yatim piatu. Ya, tapeugah nyan seudeh geutanyoe mi. Nabi geutanyoe nyang mulia, yang senantiasa mencintai umatnya. Tapi di dalam perjalanan hidup beliau luar biasa. Tantangan demi tantangan macam beliau hadapi. Ya, dan geunaséh Allah sayang that keu Nabi geutanyoe mi meutuah. Neukalon ka 1400 thon leubeh. Ha, Nabi geutanyoe neuwafeuet neuwoe bak Allah. Tapi keumuliaan saat malam nyoe. Akan deuh takalon keumuliaan Nabi. Ha, nyang pertama, geutanyoe dari rumoh teuh. Tapeudeuh. Ini kan ikut menyemarakkan acara lahirnya Nabi geutanyoe yang mulia. Lahirnya aneuk yatim. Hai Nabi aneuk yatim, berarti kan memperingati hari lahirnya aneuk yatim yang mulia lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Inilah sosok Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah, kiranya rahmat dan sejahtera Allah limpahkan kepada beliau, keluarga dan para sahabatnya sekalian, juga kepada tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin dan ulama-ulama muktabar, juga kebahagiaan kepada ulama akhiruz zaman nyang uroe nyoe mantong diberi kesempatan oleh Allah, artinya mantong neukeubah keu geutanyoe umat sebagai kompas kehidupan keagamaan. Itulah para alim ulama. Maka bersyukur geutanyoe ureuëng Aceh mantong neusisakan alim ulama oleh Allah. Coba bayangkan lagée uroe nyan, ya, meutai-tai neucok pulang ulama oleh Allah, engkong gli deuh. Meunyoe teukeudi neucok mandum, ya Allah, bék. Ha, peue tinggai geutanyoe. Maka jih sering saya suarakan baik lewat dakwah atau ceramah, bék galak that seueb ulama. Ya, meunyoe hana lé ulama, parah tanyoe. Nyoe uroe nyoe parah kan mantong tampake hana that deuh bagoe. Tapi meunyoe hana lé ulama, itu keberkahan di muka bumoe ka geucabot lé Allah dan bahaya. Nyang tameutak-tak ju lagée jameun jahiliyah lom dia. Dak jeuet bék roh geutanyoe. Tapi karena mandum-mandum nyan na masa mi meutuah. Ha, ulama na masa, jangankan ulama, Nabi geutanyoe yang mulia juga ada masa. Meunyoe bak geutanyoe uroe nyoe leubeh kureueng ngon kalimat, mandum Allah Taala kepada makhluk itu neuboh masa aktif. Artinya, Meunyoe taibarat keupada kartu HP geutanyoe, mandum na masa aktif, na masa tenggang. Ya, nyang geutanyoe makhluk hidup pada umumnya. Keupada geutanyoe manusia, masa tenggang nyoe ialah watée ka trok sakét, nyan masa tenggang nyan. Maka meunyoe peureulée bék maté kartu, pasoe pulsa lah. Artinya pun, bertaubat kepada Allah dari segala kesalahan dan dosa yang pernah geutanyoe kerjakan. Nyang keuh nyan cara pasoe pulsa masa tenggang. Ha, hana teutujan maté, hana bumbong teuta dari ateueh rhueng donya nyoe. Ha, pada jak-jak ka maté ni. Hana tateupeue pih. Sakét hat, ujeuen that, rudok hat, ka meuninggai. Ha, nyoe, ukeue nyoe parah laju-laju nyoe. Pulang lagée tanyoe inoe tong laôt kan, hana buta neueu dulu. Nah, mana pu nyan? Ié, ié. Ié laôt. Bék ié laôt lah, ié pada umumnya. Meunyoe lam hadis Rasulullah neupeugah, dalam siuroe lhée goe ya mohon bak Allah, ilakée ék watée. Ilakée ék watée keunoe. Ineuk sibu geutanyoe, geutanyoe sibu bayam. Ya sibu lé nyan kan, ilakée lé idin lé bak Allah, "Ya Allah, bri idin ya Allah, lôn ék watée that." Peue na haba ié? Hana ka saweue awak nyoe, ya Allah. Oh, piôh lé that. Nyan nyang geutheun lom lé Allah. Barang kaban maksiet jeuet neukeureuja. Tateuk jak lom, kadang jih beungoh sigoe jak, ya lakée idin bak Allah, cok uroe sigoe, seupôt sigoe lakée idin. Teuk jak lom, ya Allah. Neubri idin, ya Allah, lôn ék watée that. Peue na haba? Hana lôn saweue awak nyoe, ya Allah. Sabai lé. Teuk jak lom. Ya Allah, nyang jeuet sigoe di ék, kali lakée idin bak Allah nyan. Hana peue neuplueng, hana peue neuplueng. Teuga ié plueng ngon tanyoe plueng. Geuteuk-teuk neuteupat keudroe, peue sabab ié, peue sabab geupeutreun bala lé Allah. Itu sama-sama kita jaga. Ha? Jadi mangat-mangat sadar teuh. Oh, berarti meunoe goe udeb. Udeb kon jeuet barang gaho mi. Oh, tapike tanyoe, alah, nyang penting ka udeb sehat, uroe grob ju, ho nyang ikheun lé pikeran, teuka grob ju, nyang meu'en-meu'en ju, hana meudaleh nyan. Kon meunan udeb. Udeb na tujuan, na target udeb nyoe. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi, kan ya cen-cen ateueh ureuëng donya nyoe, na siat habéh watée, habéh umu, hana perbekalan, hana persiapan. Kita mesti ingat bahwa masa yang akan datang enteuk, masa depan geutanyoe ialah di alam barzakh. Yang diperlukan ialah perbekalan amal di tawoe keudeh u alam barzakh. Ka seb uroe nyoe. Dan hana ureuëng nyang merasa seb. Le alim ulama uroe nyoe nyang merasa gohlom seb. Ulama belum cukup. Artinya apa? Han seb lom nyoe keu pangkat. Peukijeuet geutanyoe uroe nyoe meutingat teuntang keu pangkat tanyoe bak Allah. Inilah ajang, Pak, malam nyoe, ajang mengintrospeksi diri pribadi geutanyoe masing-masing, mi meutuah. Mudah-mudahan dengan PHBI, perayaan Hari Besar Islam, lewat perayaan Maulid Nabi yang mulia, tapeugah dakwah, mudah-mudahan menjadi semacam ketukan dalam hati sanubari geutanyoe beusadar teuh bahwa kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Takzim kemuliaan yang lôn tuan muliakan, yang pertama sekali termasuk doa geutanyoe iring bersama kepada Allahyarham Abu Muhammad Syah bin Muhammad Amin yang geutanyoe muliakan dan dimuliakan oleh Allah, sama-sama kita doakan. Mudah-mudahan Allah terimong segala amal ibadah beliau. Allah hapuskan segala bentuk kesilapan beliau. Dan Allah angkat derajat beliau, Allah lindungi, Allah tempatkan sajan daripada para anbiya-anbiya-Nya yang mursalin. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada pemegang tonggak utama dalam dayah atau tempat pendidikan agama nyoe, yaitu ananda beliau. Nyang lôn tuan han ék lôn ingat, han teuingat, kon han ék lôn ingat, han teuingat lôn nan beliau. Cuma lôn tuan secara pribadi menghimbau kepada ummi, ayah, dan hadirin pada umumnya, sayangi beliau. Sebagaimana geutanyoe sayang dan cinta kepada ureuëng syik gobnyan, uroe nyoe ureuëng syik gobnyan nyoe pulom na sajan geutanyoe di istirahat. Ini kan orang alim itu tidak mati, kan maté ureuëng alim. Peucit, neupinah teumpat sagai, tapi na sajan geutanyoe. Tolong neukalon dengan kacamata iman, bukan kacamata mata lahé nyoe, mata telanjang, tidak, dengan iman. Beliau juga turut hadir bak malam nyoe neusaksikan. Pulom tapeugah acara-acara lagée nyoe. Neubri keuseumpatan oleh Allah na sajan geutanyoe mi. Dan neukalon peugeuteun geutanyoe nyang beureugon na tabeuet bak beliau umpamanya. Hari ini, peue atra sikap nyang tapeuleumah keupada anak istri beliau atau keuturonan-keuturonan beliau? Bèk teupuweueh até ureuëng syik nyan, mi meutuah. Meunyoe peureulée keubeureukatan ilmu, sebagaimana takzim geutanyoe keupada orang tuanya, takzim pula keupada anak beliau. Oh, takheun na keukurangan, pat manusia nyang hana keukurangan. Ha, jangankan bèk ureuëng laén ilée, lôn tuan seulaku peubicara malam nyoe, tantang kan ka top that, saban deungon ureuëng droe. Hana nyang hayeue jih bak mata Allah. Lam pandangan Allah yang membuat beda itu até. Amal bukan secara zahir, inan. Bukan secara zahir, tapi hakikat daripada perbuatan itu yang menilai, yang menentukan Allah. Jadi, hanjeuet tasimpulkan bahwa yang dinilai oleh Allah adalah amal dan perbuatan. Perbuatan bukan kasat mata, tetapi hakikat daripada perbuatan itu mutlak urusan Allah. Nyan mandum urusan penilaian bak Allah Subhanahu Wa Taala. Maka, lôn tuan siploh jaroe teuh ulée, sebagaimana lôn tuan pun hana sempat berbicara panjang lebar dengan beliau. Cuma nyang neusampaikan bunoe, doa, lakée doa kepada beliau, beuék neupimpin nyoe. Ilôn bagaih that weueh lôn atra meunan. Karena dayah, droeneuh walaupun teuneue inoe balée beuet. Balée nyang dikubah dayah. Karena ureuëng nyan kupat that dia peugah. Oh, nyoe kon dayah ni. Kon teungku, pane dayah nyan, kon balée. Nyan teumasuk ureuëng brok até nyang peugah nyan. Pakon teungku, hai lôn tanyong bak droeneuh. Meusé lôn peugah dayah salah bak droeneuh, bu balée cit. Lôn tanyong, nyang geukheun dayah, lam dayah na balée? Nyang keudawah peusit. Teuma ni di. Nah, cuman umumnya meunyoe di Aceh nyang geukheun dayah beuna ureuëng mondok. Nyang kan lagée nyan kan, na bilék-bilék. Meukeundang cit. Pane tiga. Makanya berilah dukungan, sokongan, sama-sama geutanyoe tapeubeudoh teumpat nyoe. Karena mi meutuah, dayah nyoe adalah semacam wadah, tempat di mana untuk tacuci utak generasi-generasi Islam tu akan datang nyang keu bak teumpat nyoe, mi meutuah. Nyang keu bak teumpat nyoe. Maka andai kata geutanyoe hana tatem meudongkong untuk tapeumaju tempat-tempat pendidikan agama, bèk ilée maté teungku, bèk ilée tapeugah maté, nauzubillah. Tingkat terjadi kemunduran itu beungéh Allah. Beungéh. Oh, meunyoe geutanyoe lôn abi kepimpinan jinoe selaku anak beliau, nyan lôn tuan dan mengajak geutanyoe mandum. Bèk tang-tang geutanyoe nyang keu teungku sepele that. Dari jameun meunan inoe Aceh na tukoe tu lé keubah. Alah meuteungku nyan. Tang-tang hana peureulée that, hana peureulée, hana peureulée memang. Singoh teuka innalillahi beureulée teuka teungku. Ya, muliakan, muliakan, muliakan ileumèe nyang na bak beliau nyan. Lôn tuan pribadi, lôn sebut beliau atau panggilan itu Abi. Walau mantong aneuk miet muda, ipeugah gob, muda that aneuk miet ngon peue urusan teuma. Jeuet lôn hôi nyang tuha teuh, na nyang tuha nyan kawan lôn tét dah. Soe barangkasoe jeuet, bunoe lôn tanyong rukon seumayang padum boh, kiban cara dong seumayang, watèe tateukeubie kiban tapeugah jaroe, watèe taniet pat jatoh niet. Barangkaban jeuet. Bu nyang tuha, beukupu tuha iteuet lé uroe bak dadong maté keudroe. Ka meudaleh aneuk miet, aneuk miet ka nyan. Nyang tuha pih hana pat pakèk. Ya, maka jih bèk meunan ureueng syiek lôn, geutanyoe tuha-tuha bersatu mandum bimbing. Abi geutanyoe selaku pimpinan nyoe, beumaju teumpat nyoe. Ha, demikian juga aneuk-aneuk geutanyoe, tajok keunoe tapeuramé. Pakiban barangkaban tatakzim kepada ureueng syiek beliau. Nyang uroe nyoe tasambong ngon tanyoe. Ha, dan ilôn sabe lôn tekankan lam dakwah sabe lôn peugah. Di Aceh abi, di Aceh nyoe. Ha, ente meunyoe hana seunang tapeugah lom di yub hana peue, di Aceh. Ha, geutanyoe teungku nyang barô-barô jeuet meunoe, hana peue tameulumpoe keu maju abi. Nyan cit ka, nyang meunan di Aceh nyoe. Teungku blah noe, enteuk hana seunang teungku blah deh. Nyan beurangkapat jeuet. Teungku dakwah, tapi teungku dakwah. Hana maté lôn peugah nyang inong gura. Ikei gob, man teungku meudeh bèk keuneuk peugah. Asai ka brok teungku hana tapeugah. Maka hadir lôn di teungoh-teungoh teungku untuk peugah-peugah brok teungku. Bèk hana soe peugah. Tapi teungku nyang geuteunak awak main chip kon masyarakat kan? Masyarakat na pernah teunak teungku. Teungku na ti main chip. Nyang ka na teupeu droe ilong teupeu. Ilong ideh di kira kan kali kuteunak mak kusipak meja-meja bak teungku tapi. Pakon ka geuteupeue huköm bèk ulok-ulok. Jadi, oh, teungku-teungku pada umumnya hana seunang. Toh, dakwah. Teungku kutéh. Teungku kutéh dakwah. Aku hana teungku-teungku lé. Tiak tak jih bèk lôn, jih bèk meuhatrok jih. Ya, bèk salah, salah. Ha, ini, bapak YouTube. Nyang kon dit awak komentar-komentar nyan peureulèe teungku tu. Maka tapi kon mandum. Jadi le lah ulèe-ulèe nyang ka hana pat pakai lé tu. Mantong sagai kupiah. Maka jih lôn peugah kan. Le akhé zaman nyan asai teungku untuk kupiah meunoe nyang bahaya. Ada beutôi lôn peugah. Asai teungku meunyoe kupiah brat ukeue meunoe, watèe geujak geucak peusaleh-saleh droe. Neujak neukeum, "Assalamualaikum, Teungku." Neusilak Teungku baju buleuen na tuléh RP nyoe. Teungku akhé zaman meunan jih. Bibir nyang tuléh RP nyoe. Maka jih beumutoh baju na jeuet ko. Lagèe meutuléh kafé, kafir meutuléh bak talak dajeue. Pih hana deuh takalon nyoe meunyoe ka ngon iman. Ngon iman takalon deuh deuh. Kok beuhèk nyoe. Ci neujak u Bireuen neujak kan, meunyoe-meunyoe barangkasoe jeuet beutôi. Ah, rumoh Teungku Putéh pai nyoe. Hana lé Teungku Putéh pai lé maklum. Ira neudusoe soe peugah haba Malaikat. Soe peugah haba Malaikat. Watèe kheun Teungku Putéh nagli na dan kheun. Ideh teubalek kon bunoe kaisang sang awak inoe. Lôn tu deungoe, tu deungoe. Kheun awak nyoe, "Dah cit Teungku Putéh ijo kah?" Lôn kap-kap igoe jih nyata, ya Allah. Gohlom lam Melayu, kawan Melayu awak nyoe. Kupui kheun keu geutanyoe. Iji meunoe mi meutuah kan. Ilôn Teungku Putéh nyan sabab na ikheun meunoe. Teungku nyan geubuet nan droe Teungku Putéh, peue na ceureumen di rumoh ku. Jadi ilôn Teungku Putéh nyan kon na lôn boh keudroe lôn. Bèk neupike droeneuh pede that kon. Jameun na tuan mondok siat thôn 98 sampai 2003. Lam saboh dayah, watèe nyan beureutoh konflik di Aceh, lôn galak that nyan. Sampai uroe nyoe nampak sagai nyan. Dan sagai keumah nyan ka jeuet lôn. Ka lam bilék lôn, watèe panyang teungku, ilôn lôn mayeuem-mayeuem lôn na peugah puang galak lôn, pokok jih hana woe lôn. Nyoe na pakat tawoe tuboh? Na puang pakat nyang ôk-ôk geungkai nyoe? Jadi jameun watèe lam dayah, nyak saweue lé sidroe panglima dari Aceh Utara. Mungken neuturi panglima nyan nyang jitimbak di Trienggadeng. Keujadian baroesa nyang hana treb, nyan panglima lôn nyang peuturi lôn lam peujuangan, neucok lôn lam dayah, neuba keudeh u Matang Kuli. Ideh lôn tu'oh kiban peujuangan Teungku Tuah. Maka meunyoe neutanyong di Bireuen, hana ituri dan hana iteupeue lôn tuan teulibat keupada peujuangan. Lôn galak dalam bab nyan, sehingga singkat kisah, watèe mat-mat radio nyan, ilôn lôn boh ju nan droe lôn, neukheun lé panglima lôn, almarhum, atau Allah yarham, dan meulakèe luasan kubu neuh, ikhlas that-that nyan peujuangan beliau. Neuboh nan sandi Teungku, bèk neuboh nan droeneuh. Nyang neuboh nan droeneuh, singoh beungoh iteumé neuh. Mudah that ilacak nan tanyoe nyan. Lôn teuingat kiban nan sandi droe. Hai! Sibuk tanyoe sibuk jih. Ayah ureueng lé keudéh. Bèk peugah haba, bèk peugah haba lé ah. Dia peugah dia di anak tu. Pun pancing-pancing. Lôn pun sayang lôn keuneuk mé ka lôn anak pun. Dia jadi lagèe kacang-kacang ju dia tunjuk péng ju. Asai bèk karu, asai bèk karu. Jadi, ka keuneuk lôn boh lah sandi lôn tanyong sandi nyan peue lé? Nama samaran. Hana tusoe boh. Neukheun lé adék mak beliau, boh jong ku putéh. Ku putéh boh, beumaté teutap hai teumé. Teuingat lôn ku putéh. Ka keuh meukeue-keue jeuem mak radio watée nyan kan. Nato-nato meuligoe meuhôi. Nyang ka meunan tu radio nyan. Galak lôn watée nyan, yak si teupeue-peue, lôn yue-yue peuratah bak dayah, nyang meupeugah-peugah bak radio. Keuleubuk meujiwai iba aju-aju, iba aju-aju. Singkat kisah, nan ku putéh nyan, ieu teuma tabong nyan laju, kai mat nan ku putéh. Puhom. Ladôm bak khutubah Jumat hai jeuet hôi lé gob, iya. Ladôm watée hôi lé panitia, teungku khatib uroe nyoe, Teungku Putéh RK, ikheun lé panitia hana utak droe. Keu jih neukheun hana utak. Keupeue nyang ulok-ulok ka neukheun Teungku Itam nyang kheun Teungku Putéh. Hai nan droe nyan. Hai lôn nyang neukheun Teungku Putéh hana beungéh lôn lé, ka jeuet keu nan nyan. Walau kon nan droe lôn. Nan droe lôn laén lom. Ureueng syedara tuan yang berbahagia, maka lôn tuan peugah bunoe, i Bireuen meunyoe neujak tanyong Teungku Putéh, hana mandum ureueng nyang galak keu lôn nyang meutuwah. Keupeue lôn peugah nyan? Droeneuh meunyoe peureulée neutusoe-soe lôn, lôn ka lheueh peugah lôn aulia tujoh inoe keu. Bék deuh tantang lôn peugah saleh lôn, hai hana peureulée. Peue Allah hana geukalon lôn bak uroe nyoe? Nyang tinggai lôn peugah haba malam nyoe, peue hana geukalon lé Allah? Hana peureulée lôn sanjungan bak manusia, cuma lôn tuan peureulée menyuarakan di setiap dakwah sabe na lôn peugah. Meunyoe peureulée neutusoe latar belakang Teungku Putéh RK, neujak u Bireuen bak Abu i Blang Bladeh nyan tanyong. Ha? Bak Tu i Blang Bladeh, nyan tanyong bak awaknyan mantong. Abu, kamoe mulod baroesa Teungku Putéh RK Abu peugah haba. Ka seb ngon na. Enteuk neudeungoe peue nyang geupeugah ngon nyan. Tanyong bak si cetok-cetok brok nyan, siphon kon, nyoe hana beutôi kon. Nyang keu meunoe di Aceh. Hana peue dalam leumpok keu maju nyoe, hana, si madan kupé-kupé. Aléh pulang bak keu bangsa lôn, ya Allah. I Jawa, i Jawa. Ha, i Jawa, ala, jaleh pih na tangieng bak TV nyoe, kan? Hana meuhi ureueng pih. Hana meuhi ureueng pih, tateu'oh han hi digondrong, di tateu'oh han wajah meunan lagèe rumoh uteuen na. Ka jeuet ulama nyoe. Jadi bapak-bapak nyan bak YouTube nyan. Pakon ikot ipe-ipe. Padahai barô peue, sikrek sagai jeuet ika ayat Allah, ha? Ca jago baik peugah haba. Nyan ibeudôh masyarakat mandum sanjong, ipe. Hayu, ka jeuet teuk iteubiet gelar Gus. Karena Gus nyan ka alim nyan. Jadi di Jawa model peuet-peuet, di Aceh model peuet-peuet. Malam nyoe umpamanya, lôn seumeubeuet lôn simalam malam nyoe bak balée nyoe. Ka lôn seumeubeuet lôn, lôn woe. Malam teungoh jak ku laén, seumeubeuet ngon nyan. Geutanyong surah-surah nyang ka lheueh tanyong bak lôn. Geutanyong lom malam nyoe. Tapi gurée kan, beuklam Teungku Putéh seumeubeuet, geupeugah kon meunan sang surah. Teungku Putéh nyan deungoe, pak geujak beuet nyan. Nyan nyang ka meulagée nyan. Hana patéh dia lôn peugah, tapi enteuk akan neuteupat keudroe na nyan. Ilong awai peugah phon kon laju. Kadang-kadang ukeue dia hana jak lé keunoe undang u laweueng. Hana peue cit. Pokok jih peue nyang peureulée peugah ka lôn peugah. Sekarang lôn tuan lôn meujanji ya. Ha? Lôn manjaroe Abu lôn peugah. Abu, saya akan menyampaikan kebenaran lam bumoe Aceh di mana pun saya berada. Masalah tantangan, rintangan, itu resiko. Karena konsekuensi bak saboh perjuangan, nyan kon jak jok bu leumah geutanyoe, peue cit, paleuet. Untuk peugah kebenaran. Maka ureueng kebenaran sudah tersembunyi. Hana jeuet peugah lé, ka teupeusuam keudroe. Hana teupeugah lé, ya. Karena brat that tapeugah pinteuk ureueng. Hana seunang geutanyoe. Tapi mandum ureueng. Nabi geutanyoe mi meutuwah ayah nyang berbahagia, hana meuoh nyan hana bak Nabi. Neukalon masalah perseteruan akhir hayat Abu Talib dan Abu Jahal. Ada kitab Jawa nyang neutuléh inan Abu Talib finnar, tamong neuraka. Nauzubillah. Abu Talib seumasa udeb neuh hantom neuikrar dua kalimah syahadat. Bahkan Nabi geutanyoe meugoe-goe neupeuucab nyan. Tapi hana neumeuucab. Ya, nyang keunan geucok dali bahwa Abu Talib tamong neuraka karena han geutem meuucab. Pat takalon lam riwayat nyang laén, Abu Talib membenarkan kebenaran yang dibawa oleh Rasulullah kepada anak beliau. Bak aneuk neuh, Ja'far, Ali, ikuti Muhammad. Sesungguhnya Muhammad itu membawa berita-berita keselamatan baik dunia maupun akhirat. Nyang keubai Muhammad nyan teuseutôt. Dan sujudlah bersama Muhammad, niscaya engkau akan selamat dunia sampai ke akhirat. Itu yang dibenarkan oleh Abu Talib. Dan itu merupakan Islam batin. Ada kalanya Abu Lahab beuseureutoh goe jeuet geumucab ngon lisan hana kira, pakon batin brok keu Nabi. Tapi jih beda. Tapi jih beda, peugah gob. Man Abu Talib, dalil-dalil yang menguatkan tentang Abu Talib kon lam neraka. Ada juga riwayat yang menceritakan Rasulullah memerintahkan kepada Ja'far, Ali, watée wafeuet Abu Talib, "Mandikan ayahmu seumanoe. Oleh nyan kafankan, salatkan, kuburkan pada tempat kuburan orang yang beriman." Itu apa artinya? Artinya memang Islam batin nibak geuteurimong lé Allah. Walau secara lisan hana geumucab. Ikheun lé gob, mangat that nyan meusidroe paman Nabi, jeuet meunan-meunan. Gob. Bak bukét hana muoh, deuh alah hana muoh lah Nabi teuntang tho nyan kan, adoe ya tu. Hana muoh bak Nabi. Meunyoe hana muoh keu Abu Talib, saboh teuk jeuet geupeuleupah Abu Lahab. Hana ka geupeuleupah sabab hana muoh. Hana muoh bak Nabi geutanyoe nyang mulia. Nyoe meunoe cit geutanyoe keuhidupan uroe nyoe, mi meutuah ayah yang berbahagia. Maka harapan lôn tuan, dengan berkat doa-doa gurée geutanyoe, Allahyarham Abu Muhammad Syah bin Muhammad Amin yang diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan berkah ilmu nyang ka lheueh tatueng bak beliau. Demikian juga geutanyoe takzim kepada beliau, anak-anak beliau dan tempat yang beliau simpan. Ka neukeubah teumpat nyoe, akankah nyoe terjadi kemunduran atau sampai maté keudroe teumpat nyoe? Ho taba utak geutanyoe ureuëng sekitar. Nyoe keu tugaih tanyoe, bék kalon ureuëng. Nyoe teumpat ibadah, teumpat untuk tapeutrang ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe keuh teumpat untuk tapeuturi Allah. Bukan jeuet cit hana nyoe, kana di teumpat-teumpat laén teungku. Nyoe teumpat droe teuh jaga keudroe. Ideh teumpat gob, ijaga keudroe teumpat gob. Masing-masing jaga keudroe, hanjeuet. Bubek lé tampake cuma gara-gara teumpat nyoe. Nyang nanggroe lôn cit jameun kon ka ipeupaké nyoe. Dari masa Soekarno jameun. Mai tanyoe teungoh na teubleuet-teubleuet di Aceh. Teubleuet na di Aceh, ka teungeut. Ureuëng Aceh, ureuëng Aceh meunan beda mumi. Jameun kan ka keunong peungeut nyoe, ureuëng nyan rencana keuneuk peungeut lom, aléh puhom. Hana jarang-jarang bansa lôn. Watée tapeugah beungéh geutanyoe. Nyang baroesa habéh meusapat dum di Banda Aceh. Ka rencana keuneuk peugah partai, geupuhom. Lagée na trok beurita keunoe, na teupeue. Nyan pih saja ka beungéh keu lôn ureuëng gara-gara lôn peugah nyan. Inti jih pu, nyang beutôi hana peugah lé, ié meunyoe beudé. Keuneuk muwot keudroe lam grup-grup ruhueng, keuneuk ék kuda luka rueng ka nyan. Hék that ka bansa lôn. Ka jameun kon galih peungeut bak nyoe uroe nyoe pura-pura bangai lom, di peungeut lom. Han patéh, nyoe lôn peutrang bèk ngon bahasa kinayah lah kan. Lôn syareh nyoe deh. Ngat jeuet ngon bahasa Aceh. Ngat leubeh paham. Baroesa kana siat. Meusapat teungku-teungku Aceh di Banda kali. Rencana keuneuk peugah partai. Peugah partai. Lôn hana seupeundapat teungku. Ateueh toh, kon ateueh gob peugah partai, lôn hana urusan nyang protes-protes buet gob. Cuma ilôn nyang hana seupeundapat, membawa nama ulama untuk peugah partai, nyan ilôn hana seupeundapat. Bèk ba-ba nan ulama untuk peugah partai teungku. Brat teungku nyoe. Jinoe kan? Jinoe. Daleh pih na awak Jakarta nonton dakwah nyoe Meulayu. Peugah juga awak Jakarta, jinoe awak nyoe. Jakarta nyan, watèe ieu geutanyoe bansa Aceh kan, ieu bak TV Jakarta na TV di rumoh, TV khusus untuk rakyat Aceh. Nyang ke malam nyoe lôn dakwah nyoe, itu kan nonton awak nyoe. Pui peugah. Nyang jadi keu keujih, nyang ke malam nyoe keu keujih macam mana? Ideh watèe nonton geutanyoe bansa Aceh, ngon gara-gara bantuan dan pakai. Kok seunang ya? Inoe ni bibi bantuan? Ha? Bantuan PKU na inoe? PKU. PKH na? PKH na? Raya tu kata bang pun ro tu. Meuseu di keudi neupeugah malam nyoe, "Teungku, kamoe neubi bantuan, Teungku." Hana patéh ni, sabab hi ka hi bantuan nyoe. Nyan ngon bantuan deh na paké ka bansa Aceh. Na uroe nyoe nyang teunak geuchik lom. Beudôh-beudôh duek teunak geuchik. Hana buton geuchik dan nyoe. Pakon? Habéh geupeumakmu cara ma geuh nyan. Lagèe tanyoe hana cara ma teuh. Adam deh kan maséng-maséng peumakmu cara ma droe maséng-maséng. Pungo. Jakarta, oh, ilaweueng, ilaweueng kan paké, pak, kajok lom, kajok lom, kajok lom. Ya, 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 nyang ngon kuimu kat, nyang TikTok kuimu, kajok ju, kajok ju. Oke, hantom tapu bansa lôn. Lôn peuingat bacut ureueng chik lôn. Na teuingat nyoe thôn 97, 98, masa nanggroe Indonesia nyoe imat lé Soeharto, na teuingat? Droen teunang mantong, kon dakwah politik meulayeue. Peue nyang peureulèe peugah mandum peugah. Sejarah Nabi peugah teuntèe. Jadi bèk meurontèk-rontèk. Neumat buku jih inan dikrek, pulpen dikrek. Pat nyang hana seunang droen tuléh. Teuh dakwah dan meureumpok. Selesai masalah. Bak kon tigam lé peugah plueng nyoe. Lôn keuneuk peusadar bansa lôn bèk dok that ngon bantuan nyan tadi. Watèe tameupake ngon péng bantuan, sang-sang maruah diri geutanyoe bansa Aceh ka jeuet ureueng deuk. Thôn 98, 99, beureutoh moneter Indonesia, pat na neueu bansa Aceh nyang rhot ie mata keulaparan nan weh. Hana meuteumé bansa lôn. Dari masa konflik, dom jameun, sampai beureutoh GAM baroesa, na meuteumé bansa lôn nyang mulia sampai keudroe-droe? Hana. Jak u gampông, geurukok saboh, kamoe teuh idéh meurukok that. Peubloe rukok lé ureueng tuha saboh bungkôh gudang garam lom. Idéh bak kem saboh kem 16. Saboh bungkôh gudang garam nyan 16 droe ureueng piep. Hana dawa-dawa. Bahkan teungoh piep ngon, "Cok piep lé goe." Hana dawa, artinya kita kompak. Ya kan? Bam, damé. Sampai panyang that cerita bab nyan, kita berdamai juga deh. Asal ka damé, kami cerita lagi. Kan ka damé? Ikheun lé Jakarta. Awak ka bèk lé keumbaki, bèk lé keumbaki, bèk lé keumbaki. Ha? Uroe nyoe peue nyang peureulèe ka peugah. Nyan kalimat hana tateuho deh. Awak ka bèk lé keumbaki. Bèk lé keumbaki peue nyang peureulèe ka peugah. Hana tuju yue peugah-peugah mantong. Jadi kan lé peugah-peugah nyoe kan? Itu nyang hai tapeugah, jih ka hai deungoe. Sidroe peugah, sidroe deungoe. Buta hana. Peugah sidroe, deungoe sidroe. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé kamoe keulok, ka im bri. Enteuk kubi awak ka, ka peugöt partai lokal. Ka peugöt ju partai lokal, saboh mantong. Duek geutanyoe ureueng nyang liat peugöt lah saboh partai PA. Peutheun di Aceh, maruah bansa Aceh. Ha, ngon darah lahé lah PA. Ka jeuet cit ka hana merdeka, ka hana jadi, ka hana partai saboh. Teungoh gèt tapeutimang tanyoe ka Aceh saboh teuk. Nyan hana idrop di pikeran teuh. Peue meukeusut ata nyoe. Adam deh kon bicara taceurna ata nyoe. Kali ijok PA saboh. Nyoe kana PNA saboh teuk. Nyoe peue tujuan? Watèe kana PNA, kana PDA. Watèe kana PDA, kana partai-partai laén, keupeue nyoe? Nyoe keuh program gob, gob carông ni meutuah. Ikheun bak awak blah noe, ka tarék suara beuleu. Beuleu. Nyoe han teumpéng ka peugah kujok lom. Jak blah noe ka pih meunan, ka tarék suara. Artinya sabe keudroe dipeubica suara nyoe. Hana yum paké tanyoe secara langsung, tapi dengan lagèe nyoe, meunyoe ék tabaca, berarti ka ipeupaké nyoe. Pakon hana tipak lam krueng keudè tanyoe bersatu kepada saboh, meuneumat saboh mantong. Dengarkan peugah himbauan para alim ulama. Sangka jameun tanyoe ka maté nanggroe. Nyang keu kon meunan, mandum teuga-teuga peureulèe jeuet keu panglima, mandum peureulèe, nyang uroe nyoe dari kalangan teungku, mandum peureulèe peugah peumalém droe. Makanya hase bu nyoe neueu nyoe balong. Nyoe baroekon ka hase peuglok kan? GAM ngon GAM hase peuglok, panglima ngon panglima hase peupaké kan? Nyoe ukeue nyoe, nyoe ka geubeudôh teungku-teungku dayah ka geupeugah partai. Ukeue nyoe neueu teungku paké teungku ngon teungku. Beudôh pimpinan dayah blah deh, peugah-peugah keu aneuk malém. Bang paké ngon dayah blah deh. Nyan watèe kan teutak tanda keu ukeue nyoe. Beudôh di teungku blah noe. Ka peugah keu aneuk malém, sapa keu manyang ka geuabeuet? Ikah peue geuabeuet? Watèe talok saboh alumni dua. Pungo. Jadi kupeugah bèk mayang tadi, bèk ban nan ulama-ulama tadi. Oh, droeneuh partai-partai ju bèk neucemarkan kalimat ulama, bèk. Bahaya ukeue nyoe. Droeneuh meusti hana buet kan? Di gampông kan? Nyang peuti bih hana eungkôt, angén bih raya, ie bih raya, hana dia tekan. Kheun bawah nyoe han. Tapi yôh jalan oh dia. Mampu dah kerja? Tapeugah partai saboh. Mampu jajak péng kah? Hana payah péng ku. Ini deungoe di malam nyoe. Meusti hana buet laén, neujak i Jakarta, neumeurumpok ju bak petinggi-petinggi Jakarta, bukan Johan. Nyoe roh dari Aceh, di Laweueng tinggai. Nyoe itu mikir, jalan oh pi rayeuk tapi angén teuga. Nyoe rencana keuneuk peugah partai. Itu yang partai pu. Rencana nyoe partai peupaké ureueng di Aceh. Itu yang di Jakarta, hana péng. Nyang keu nyan nyang dan, hana payah péng, nyoe pacok. Peugah. Asai untuk peupaké ureueng Aceh, na jalan keudroe. Hana patéh teuntèe. Nyoe keu nyoe. Beuseutoh neuteuk deungon buka partai, tetap na idin. Tapi untuk peupaké. Tapi untuk peusaboh ureueng, hana barang. Nyoe teuh tapeugah nyoe mantong buet jai cah ureueng. Peue nyang peugah tanya. Lôn peugah deh. Kiban tapeugah ngon carông ureueng Aceh nyoe. Dan nyoe pih bèk meuraheueng-raheueng that lah bak. Nyang bak peue sumbangan bak bantuan. Hana ibi keuketan nyoe. Nyang baroekon hana ibi hana tidur tu. Lôn yo lôn ureueng silôn. Lagèe singoh teuh teubiet daju, teuh imè tawaran, di saat rakyat teungoh menjerit that. Dideuk keulaparan tanyoe, ie hana ka geupeutrok lé Allah, bak kayèe ka kering, meunoe hanjeuet keu makanan, nyang keu bak watèe nyan teubiet daju. Ikheun lé daju, padum uroe sapo ka hana ka eumpeuen? 6 buleuen. Ha, uroe nyoe lumpu na. Asalkan kalian akui ini adalah Tuhan kalian. Pruet sép deuk kah? Nauzubillah piôh syara. Ha, nyoe bangga nyang paléng teuga teupeungaruh, paléng nyang ureueng inong. Barang kapoe inong. Nabi peugah, paléng teuga teupeungaruh ureueng inong. Maka apabila ka deungoe su dajeue nyan ka iteubiet, cok ureueng inong ikat bak taméh rumoh. Nabi yue nyoe kon lôn yue. Man taméh rumoh, inoe rumoh hana taméh lé, Teungku. Neucor saboh i teungoh rumoh. I teungoh-teungoh rumoh, neucor taméh rumoh. Nyang lima ni kubu tu, ayah, meunikat kah? Nah, ni inong, ni inong ikat je inong. Karena ureueng inong pantang deungoe bantuan, alah imat tu. Sini je bak bank-bank BPD kan, bak kantor pos. Nyang deungoe nyang meusidom inan ureueng inong pura kan? Ureueng inong. Nyang hanya deungoe masalah beut piôh. Nyoe hati-hati, hati-hati. Lôn cuma lôn jaga-jaga. Lôn hana lôn tham. Bèk jeuet tantang bak dakwah lôn ka lheueh tham ureueng Aceh bèk cok lé bantuan. Takot lakèe bak lôn, nyan fitnah. Maksud jih lôn keuneuk peugah, jameun hana ibi bantuan nyan bansa lôn hana deuk. Bansa lôn hana imupake. Pakon uroe nyoe dikala ka na makmu dibacut ka ibi bantuan, ngon bantuan nyan tameulhot. Kan takab ju beu-beu sapo, dum tupée sapo bom blang mantong keu muka banyak. Watèe trok bom blang tikab, nyang dua kan dan tupée keu muka beu. Imeukawen nam tu, nyang i keu muka gara-gara bom blang dua na. Karena sifeuet keu muka bak leupah beuen itu sifeuet asèe. Lé tapeugah bab nyan panyang lom seudar. Nyang meusifeuet ngon sifeuet asèe, tekan mumpok-mumpok ni krek, meuglok-glok ju mumpok ngon-ngon ju nyang keu bak pike keumpun bacut, nyang ka jipiôh bansa lôn nyang mulia. Sama-sama kita doakan pimpinan geutanyoe, Abi di sinoe, untuk melanjutkan perjuangan ureueng syik beliau. Jadi beliau pun watèe neukalon aneuk beliau nyoe senantiasa sebagaimana peue nyang neupeubuet beureukat jinoe ka na soe seunambong. Sabe lam doa cit bak Allah. Ha, neumeudoa cit bak Allah, neumeulakèe geutanyoe beusejahtera, beusabe neupeukheun, neupeutreun ileumèe-ileumèe oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Peue nyang geutanyoe tuntut? Leubeh. Maka harapan lôn tuan, sayangilah kepada anak-anak keturunan beliau, nyan hukum takzim geutanyoe kepada gurèe, takzim juga kepada aneuk beliau. Nyan teuk gohlom teuceurita watèe meuninggai aneuk gurèe. Memang aneuk teungku kon teungku, aneuk ulama kon ulama, bukan mesti beuulama. Tetapi hukum takzim di mana letaknya? Yang pertama, dalam tubuh anak beliau itu ada mengalir darah guru geutanyoe. Contoh, kiban iseuek Abuya Amran Wali gara-gara MPDD. Dah? Jadi dengan bupah nyang dong boy wit cekam nyoe, dumpu keunoe. Oh, memang terdapat kejanggalan ataupun arah-arah yang dapat menyesatkan geutanyoe dalam MPDD. Tinggalkan. Bèk ikut. Ada itu bi pemahaman bahwa Allah itu lahir daripada Muhammad. Nauzubillah, ya, tetap peugah bahasa nyan. Arti jih telah terdapat penyimpangan. Kita berhenti. Bèk taikut. Peugah bak-bak ngon bèk ikut. Bèk ikut. Kah, tapi tidak punya hak geutanyoe untuk tajak hina Abuya Amran Wali, nyan salah. Nyang ék nan lôn keumeung tanyong bak pemerintah Aceh, ada kepedulian tidak mereka? Aturannya itreunlah MPU na, ya kan, yang punya kebijakan dalam pemerintah, itreunlah MPU. Ya. Ipeusaboh di mandum, hei ulama mandum, di mana terletak kejanggalan? Ci peuklir that. Man, tapi keudroe keu ulama, dia beliau juga ulama. Tapi di mana terletak, oh, ini kekurangan, nyoe hanjeuet nyoe. Tapeuklir. Bèk taseueb, lam tuboh beliau juga mengalir darah ayahandanya. Yang di mana hari ini, ulama-ulama kita itu hasil daripada didikan ayah beliau. Lam tuboh gobnyan juga mengalir darah Abuya. Pat tapeuduek akhlak tanyoe, salah. Maka ilôn nyang keuinan galak lôn peugah haba lam dakwah, ilôn nyang salah teutap salah. Ureueng hei langèt, salah cit. Bèk neupiké asai ka meuntang bulok meurabani, hana jeuet salah, jak lam peugah tadi. Watèe trom-trom cit. Nyang salah teutap salah. Bèk na cerita hana muoh meunoe, hana muoh di hana. Nyang hana teudeungoe awak hukum Allah di bumoe Aceh. Ha, pulau raya dia kan meuntang hukum ambil hukum Indonesia. Ada fikir jalankan hukum-hukum Allah. Dua pu sagai mena. Dalam dia anjur, dia hukum jinayah, dia anjur mi teken ha. Kiban ni teken ni, leupah teken ni, keu lé dewan, kiban dia cemucu kan teken nyan. Peureulèe bèk tateken ngon jadi cemucu, hukum koh jaroe ngon berlaku. Nyang keubunoe-bunoe kejadian di Aceh, hana tateu'oh, oh, bila ka lagèe ureueng peugah kuah pli. Dia dah meugalak tadi, kon ka Aceh, keu ureueng. Aceh bah galak tanyoe Aceh, tapi baik tanoh Aceh. Tanoh ulama, tanoh aulia. Keuneubah daripada para aulia Allah. Aceh nyoe, nyoe. Jameun masa Nabi Allah Nuh ka na. Aceh. Geujak bèk deungingi dah nyang tabu dan debu. Indonesia baru sahabat nyan. Padum 30 leubeh, 30 thon leubeh. Paseu kan. Jiôh tanyoe Aceh teudong kedaulatan kerajaan Aceh sampai trok di Sumatera, Medan nyan dak tanyoe nyan. Ya, boh batas dudoe. Nyan Besitang, Kuala Simpang, batas Aceh. Pui peugah nèk igoi. Kau beunan Aceh. Wéh ho jiôh dak nyoe, pui kheun nyan. Na pulo saboh. Jiôh nyan. Ka tuwoe lôn nan nyan, teuk meunyoe tingat teuk lôn peugah. Jiôh pulo nyan, inan na saboh pulo lagèe gunong. Lagèe gunong, tapi kon gunong. Nyang inan terletak dara saboh agam ipai Sabang itu. Inan pok sampai trok di nyang keu batas Aceh. Dua Aceh. Maka soe nyang duek, bloe leubeh u, bloe leubeh u, ngon bloe bakong. Bloe leubeh u, bloe leubeh u. Leubeh tinggai plôk tinggai tu. Ada teupeu lé, bèk u tu ka tinggai Aceh. Tapi tenang, tenang. Suatu ketika singoh Aceh nyoe akan jiwoe lom kedaulatan. Oi, keu lewat nyoe hana seunang, peutujoh goe hana seunang jeuet. Aceh nyoe jiwoe lom kedaulatan, hana payah prang teungku. Hana payah. Bang berusaha keu prang dia, sebenarnya hana geuyue prang, geuyue mat beudé kon geuyue peuleueh. Keu salah program nyoe. Salah. Jadi watèe dang grup-grup dia awak watèe nyan, watèe meurumpok beudé, beudé nyan ka lagèe siputong teumé jaroe. Peue nyang teumé, ceurapèk-ceurapèk timbak dia. Salah. Arwah wali jameun. Watèe geuyue bloe beudé, kon geuyue timbak ureueng. Keupeue cit? Geuyue mat, geuyue peudeuh-peudeuh bak Indonesia. Bahwa bèk peugah, Aceh hana teuntara, na teuntara Aceh dan na beudé siap menjadi satu negara di Aceh. Geuyue mat beudé, kon geuyue timbak. Kau ayo awai nyang peuleueh sigoe-goe, treng lé, deungoe lé belah deh, oh, nyang pat keunoe, treng, ka gadôh lé ureueng. Salah buet. Buet nyang geuyue peubuet kon nyan tapeubuet. Makanya geuyue keujadian Aceh. Ukeue nyoe hana payah prang, bang. Hana payah prang. Aceh bak fase keulimong, insya Allah akan jiwoe kedaulatan, teudong lom kerajaan di Seuramoe Meukah Aceh nyoe. Dan pasti pengkhianat-pengkhianat nyoe akan geusampôh lé Allah, hana payah tameudoa. Geupinah lé Allah nyang merupakan penyakit lam bumoe nyoe, baik itu pengkhianat perjuangan atau pengkhianat agama. Beusaléh keutat jeuet. Meuseu ureueng nyoe ka seuôt geupiah untuk nyang mita rezeki kan, geupinah keu cit lé Allah singoh. Hanjeuet na pengkhianat lam bumoe Aceh. Idong lom kedaulatan Aceh. Hana treb tapi bang. Bacut kureueng 9 thon 7 buleuen. Lheueh nyan masa kehancuran, habéh. Nyoe na masa nyan jiwoe lom teungoh. Seluruh donya jiwoe lom kedaulatan. Dong lom keujayaan Islam. Ubena raja bansigom bumoe Allah, bandum ureueng Islam. Berlaku hukum Islam. Kujum-jum koh jaroe. Meuzina rajam. Oh, muda-mudi. Muda-mudi umpamanya, kiban, jilid, ka geujilid. Padum goe, 100 goe, 100 goe. Tapi kon lagèe jilid uroe nyoe. Jilid muphom. Dehek dah peugah ngieng ngiron tantang kampung raya kan kubuta. Nam phon jilid. Cambuk. Cambuk. Tapi kon lagèe cambuk uroe nyoe. Cambuk hukum Islam beudahah giti. Nya. Nyang tukang cambuk Algojo. Ada nyang dilantik lé kerajaan. Tôp mata. Mat cambuk, peuhah giti. 100 goe cambuk. Meunyoe beutôi tajalankan hukum cambuk, 15 goe maté ureueng. Nyang beutôi cambuk, nyang peuhah giti. Pam, peudu. Nyang bak tanyoe ka meunoe. Uroe nyoe tacambuk, singoh meutamah ureueng zina. Uroe nyoe tacambuk, singoh jép mabök lom, singoh meujudi lom. Hana meurasa jera. Padahal dalam Al-Quran, keupeue lé geupeuduek hukum nyoe lé Allah untuk membawa efek jera kepada si pelaku kemaksiatan. Nyang singoh watèe teuingat han ulang lé. Nyoe watèe teuingat, nyoe nan cambuk, pak kaya teutai kem tutoh goe, beutôi. Peubuet lom. Taparoh ureueng maksiet limong droe, meutamah 15 droe. Hana yoi. Hana membawa efek jera. Nyoe keuh meunoe-meunoe tajalankan hukum Allah. Meunyoe di Indonesia hana jalankan ureueng hukum Allah, dua pu teuh ringan. Hukum jak haji, hukum jak haji bi berusaha ka badai rum nyoe. Hai bijak li. Jam tu mana tanyong, ya Allah, ada masjid langit tinggai di gunong. Mana gelak tu? Oleh nyan, hukum nikah tu tu. Nyang hukum nikah bi kam cawa di awaknyan. Ha, hukum bak pemerintah kan, sigoe kheun. Walau lhèe keudeh taleuek, dan kira sigoe kheun. Kon taleuek lhèe, nyang inan nan cawa biu. Cuba geutanyoe, padum teuseubut lhèe, walau sigoe kheun teutap lhèe. Nyan hukum Islam. Jadi nyang na deuh ureueng nyoe cit dua pu, hukum jak haji ngon hukum nikah teuka. Dua pu teuh, laén manyang, sateuk sang icuti lom lagèe ureueng, icuti ureueng phon na. Karena ada ureueng phon nyoe kena cuti boleh tapet lé ureueng pet. Jadi krek-krek hukum Islam ka pet jadi. Gadôh lé sineuk, gadôh lé sineuk. Nyang singoh hana lé nyan. Hadir saksi dan wali nikah. Meucawa habéh titôp mandum nyang geutapreh bala geubeutôi lé Allah. Maka harapan lôn mi, berkaitan dengan adanya dayah atau tempat pendidikan agama, bukan hanya aneuk nyang tatulak keunoe. Maka ilôn watée neutelepon lé Teungku Sunardi, "Teungku, na watée tanggai 10 dakwah dipat? Di Laweueng bak gurée geutanyoe cit." "Peue bak dayah?" "Nyoe. Jeuet lôn dakwah, tapi meunyoe dakwah keu aneuk miet, neumita teungku laén." Phon kon siapa pun. Bak gurée lôn Teungku Suhadi jeuet tanyoe. Ateueh nama undangan balai pengajian atau dayah, lôn tanyong jih. Nyoe dakwah peue keu aneuk miet beuet, peue keu ureueng tuha? Meunyoe keu aneuk miet beuet, hana deh nyoe. Nyoe logika, lôn buka pikeran mi, pakon hana tem peugah haba, ikeu aneuk miet beuet. Aneuk miet beuet tika ureueng lam beuet, peue na peugah? Geutanyoe seulaku ureueng chik nyang uroe nyoe ka lheueh tatulak aneuk bak beuet, tanyoe na beuet, kafé. Maka dakwah nyang peureulée tadakwahkan keupada ureueng nyang jiôh ngon ileumèe agama. Ureueng nyoe tika lalu uji agama. Nyang meunan meukeusud lôn mi meutuah. Maka mi, aneuk ka lheueh tatulak keunoe. Tanyoe beumeutulak pih keunoe bak teumpat beuet mi meutuah. Tanyoe jai that kekurangan, kejanggalan dalam hal ibadah atau ubudiyah kepada Allah, boh jai. Dan jangan pernah merasa geutanyoe bahwa, "Oh, ilôn ka carông nunggu, dumpu ka jeuet." Han jeuet. Han jeuet, boh jai kureueng tanyoe. Inong imum padum droe lam gampông. Ilôn teuh lôn teumayang di Jawa, dapat na ilham droe, beutôi na. Imum padum droe gampông nyoe? Sidroe. Hana leubeh. Teungku imum sidroe kan? Tapi kini nyoe ka hana that penting kan? Di kamoe ideh bak gampông lôn. Peuet boh duson kamoe. Teungku imum nam droe. Nyoe kon haba bangai nyoe. Peuet boh duson, nam droe Teungku imum. Ini udah pikir hana penting. Teungku imum malah ka sidroe, nyang be ata kana. Aku meunan nyoe geude meuseujid bèk awuh. Pakai je lain. Itu yang hana that penting Teungku imum, sabab hana peureulèe droe. Baroesa siat keunan watèe meuninggai ureueng kôb jai nyan. Lam sigoe minggu na meuninggai ureueng meutai-tai meuninggai. Nah, inoe. Ka cukup liok gli nyan. Neusi bayangkan deungon Teungku imum sidroe. Baru geuneuk teubiet Teungku imum, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka trok ureueng Teungku imum. Maka ureueng gèt lakah. Baru geuneuk jak Teungku imum, baru geuteubiet. Peugah lom Teungku imum, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Teungku imum na geujak lé keudong jinoe keuneuk satu teulheueh lam ureueng. Trok jawa nyang tanyong Teungku imum langkah rumoh. Boh ka peue buta, keu tanyoe ipak lé Teungku imum. Awak nyoe jak geulong, tanyoe jak keudeh. Kai keuneuk jak baroe ulèe. Keupat awak tinggai keunoe kujak baka. Jadi ngon meudawa-meudawa inan, "Inna lillahi," ka teuloh. Beugöt lé Teungku imum na, ka tengok. Kalon. Nyoe ka hana kutoh jak lé nyoe. Ka meunoe meudang ka peugah babak nyang ka meuninggai-meuninggai, keuluwarga cit kupreh nyoe meudang. Jak awak meuninggai tadi, awak meuninggai tadi, meuninggai lhèe boh rumoh ka jai keunan. Peutupat-tupat masalah, ya, manyét hana beukole nyoe. Sabab meudawa, Teungku imum sidroe. Lagèe nyang dijak sama dia. Kali meukumpol dulu, kita berangkat. Hai, peue berangkat kan, Teungku imum meunan? Nyan nyoe si preh jih. Watèe ka ijak aju-aju ka sijeuem siteungoh. Droe aneuk miet sidroe nyang peugah. Teungku imum sang ka geuyang meudoa keudeh jak cok lé awak nyoe bak blah deh. Di rombongan blah deh, ya, nyang meudoa keudeh bak gampông ka teupreh malaya. Siteungoh 12 boh Teungku imum, ka keu siteungoh 12 nyang meudoa. Sidroe saban. Laén keunong-keunong nyang lakah. Tapi ke, kan kesehatan kan belum tentu beda pikir dia kan. Oh, sehat tapi belum tentu. Apa orang yang lakah kejadian? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Agak dah ureueng family. Dah ureueng mandum. Allahu Akbar. Meungieng-ngieng tu. Bukan ngieng. Kon soe dong? Teungku Imum pat? Teungku Imum nyoe geupeugah ciri geuh gori. Dia tak kerja hukuman. Di mana nama yang nyanyi getah yang nyoe? Kai kah bem di dalam kamar dia. Ngieng-ngieng lé nang Teungku Imum mana? Buka kamar ju. Ni kalau lepas ke kamar Teungku Imum dah. Soe dong ju. Jadi, apa itu aku biasa meunoe? Le azan, seulaweuet dua krek kamat. Le azan, seulaweuet dua krek kamat. Hai klo, singoh-ngoh dan kena azan geu Teungku Imum lé na. Nyan lam lagak, kan Teungku Imum tidak. Meudawa-dawa ni na. Kheun ureueng lam kawan sidroe. Habis lé dawa. Meunyoe patéh kée kadang geude kan, soe barang ka soe geude, penting kali geude. Kée insya Allah mujak lé keunoe. Nyang meunoe-meunoe lagu i meulasah dan dawa ibu-ibu nyang hana can geude, bukan seumayang ilmu geude. Kan bèk ilèe peugah insya, ya jinoe soe dong nyoe. Atau dong droe geude. Padahai jeuet. Ikei ti manyak kon, ma ko hana, hana utang beucok, pikée masalah ilmu. Hana kudoh bimu. Keu lewat nyoe, ma nami muda, na nami muda dua droe sampéng ai gadoh-gadoh droe. Mai kah na keumah? Sebenarnya keumah. Maka kadang takot keumah ureueng dong tu. Kan urusan nak wék-wék tak ina bak balai bui ka na ka dong-dong. Na wék-wék ke teh mula uja. Saya ka mula awai ke di nan. Ke buat preh bu mula buat bui ke nan. Nyang ka bocor dah nyan. Kadang droe baju. Iro ku tuku kan. Kon han jeuet, meucit han kujeuet. Han kujeuet dong. Jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet ke han kujeuet. Ika, ika han jeuet pun, tapi kujeuet dong. Jadi ku sapat ureueng inan. Nyang sidroe jeuet di gobnyan, bacaan-bacaan imum nyan jeuet ke, han geujeuet dong. Nyang sidroe teuk geujeuet dong, han jeuet geuteupeue. Geupaka-paka dua gagée ha meunoe meuteumé kan, bèk trép that tapreh video kan, tadong dua di video. Pakriban cara man saboh seumayang dua boh imum. Nyan keuh nyang hinoe aneh gampông nyoe, nyoe keuh meugreb nyoe jeuet sigoe. Keu lé ureueng tuha, peue ka ilham wakah nyoe, hana aturan nyang imum dua droe, kiban imum dua droe. Kan tapakèk beuhe bak jih, cara maklum kiban. Hanjeuet. Kheun lé Bibi. Ka keu dong-dong dawa geude, satu kan, tapreh geubang insya geude, dawa geude mandum. Beutôi mayang. Impakat nami muda nyoe. Ikah kan hanjeuet, jeuet na bakeh. Pi jeuet na bakah. Kah beuhe carông na malu. Kiban cara? Kah beuhe kan? Dong kah. Mana tubuh kheun? Na kèe dikeue. Kah wajib dong jih. Nyang penting dong. Bèk sampai na mugreb nyoe, buet, buet, buet. Nyoe dikeue dawa, buet, meulasah. Nyang pih nyoe, keu lé ureueng dua kadang nyang geudeh-geudeh keu meudawa. Nyang beuhe dong nyoe na peue. Mampu takheun, andai peurunoe lé awak keu awak jeuet. Kan penting beuhe nyoe. Dong phon kau masalah. Dong phon nyoe masalah. Tingat. Kiban cara dia teukeudi. Sabab hana pernah taeu meulangkah payah dia na mimi muda meunan. Lagèe jinoe bak lagèe keudroe bak mati-mati nyan. Hana that penting, ngon cetak generasi tidak penting keunan Teungku Imum, sabab Teungku Imum hana mati-mati nyan. Ka geupeugah surat KTP nyan, KTP seumur hidup. Arti jih sampai-sampai hidup nyan. Jadi hana payah cetak kader-kader laén. Meudang dan muda nyan. Allah. Ho, baca Allah, Allah, ho. Allah. Tingat tu, doa iftitah peue tapeuraya su, peue tapeubuet su. Geukheun tiga krek teupeu, sikrek rayeuk, sikrek ubeut. Jadi goh jiprotes. Allahu Akbar kabira, Alhamdulillah. Wajah tu wajah. Hani. Inna. Goh ineuk protes likot ata di peurayeuk su, tapi na ubeut, ata ni protes ubeut, tapi na rayeuk. Hani nyoe protes, sabab ineuk keu pitu ngo mandum. Pui protes man sabab tabong puang inan dong lam mugreb nyan. Tingat baca ada bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ilikot ka keujeuet nyan juga laén bincang. Waladdallin. Ilikot serentak ni mudah beutôi. Amin. Hanya im seungab nyang pase trép nyan. Trép pase preh. Preh buet tinggai geupike peue nyoe. Tingat Teungku Imum, iya awak ilikot pih ka ibantu ke. Peue yue dong ke pih ka ibantu. Nyoe peue hana jiteupeue deungon peureulèe bantuan nyoe peue. Trép pati. Kheun lé ureueng jeuet ilikot. Memang banyak ikut-ikut. Karena memang kode, kode alam banyak tetap yue. Kheun lé ilikot. Inna. Tingat di gaya nyoe sang inna ataina yue kheun. Bismillahirrahmanirrahim. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إنا أعطيناك الكوثر. Ikheun lé wayah likot, nyan singoh beungoh tapi seumayang. Pajan habéh إنا أعطيناك tadi ya. Likot ineuk bi kode, hana iteupeue bi kode kan. Ikheun ju alam, alam, alam. Itanyoe teuingat Alam Nasyrah. Ya kan? ألم تر كيف. Gaya teuingat bunoe na ureueng tuha sakét, nyebat likot geuimum pih sakét, geutakat kon alam sapeue. Alam barzakh, pah mitrom likot. Ma ka alam barzakh beutôi keu ka tuha. Nyoe meucawa, teungku imum bèk sidroe, bèk tapike nyoe hana that peunteng nyoe jeuet meunan-meunan. Maka jicetak kader ureueng nyoe. Jak jok neuneumé, nyang muda-muda pih bèk dok, hana mampu dok. Jak jok beuet, jak beuet. Meurunoe kiban, kiban rukon seumayang padum boh? 13. Meuseu 14 jeuet. Ha? Hanjeuet. Lam 13 nyan na tumakninah nyan? Hana. Seumayang meunyoe hana tumakninah, sah? Han. Ma 14 bunoe meuseu taboh tumakninah, salah? Han salah. Carông ureueng droe deungoe dakwah. Jalak di rumoh kon kan pakat. Nyoe tiep-tiep abang dakwah kan bèk saboh tumpôk duek, beumeusipreuk. Watèe peurtanyaan lam dakwah, meuseu deng na peue hana, dah di kata na, awak keu hana. Jadi teungku hana keuneuk jaweueb keusimpulan. Yang pertama, kedua, dua droe. Kedua droe ureueng seumayang laén, pandai ka teungeut lam seumayang tu. Pertama niet, dua berdiri. Lhèe takbir. Peuet Fatihah. Bèk lé ka jeuet nyan, ka jeuet nyan. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah. Nyoe neuingat, neuingat, nyoe kon haba gura nyoe. Lôn neuk latih keutajaman pikeran. Pertama niet, nyoe lôn ulang-ulang. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah. Saboh malam, seumayang Maghrib, ureueng geudong ka geuseumayang Maghrib. Tanyoe teulat, tadong ju keunan teungoh tatamong dalam saf nyan. Seumayang Maghrib. Dan tadong bak saf taniet, "Usalli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala." Sah peue han? Neumeudawa jih lé, hana tho teupluek meunyoe. Ureueng teungoh geuseumayang Maghrib. Neusimak soal, mah hana muphom jaweueb teuh, soal jih neusimak lé upai. Ureueng teungoh geuseumayang Maghrib, geutanyoe teulat trok teuh, seumbahyang teungoh beurlangsong, tadong geutanyoe lam saf jamaah, tasambong jamaah, "Usalli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala, Allahu Akbar." Sah peue han? Sah. Sah. Ureueng carông teutap geuseuôt sah. Jinoe keu kali lôn peugah rukon seumbahyang, peurtama niet, dua beurdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah. Lafai niet kon keu rukon. Lôn peugah lôn meunyoe simak. Bèk teudeungoe, "Ha, he, ha, he, ha, he." Lafai niet nyan mantong i luwa seumbahyang, tamong seumbahyang bak takbir pat. Watèe tatakbir dalam kitab Bujairimi jatuh niat. Itu pada kalimat Allahu Akbar, pada huruf alif yang pertama ketika geutanyoe mengatakan a, inan jatuh niet. Idéh barô berlaku hitungan. Idéh bunoe barangkapeue jeuet. Barangkapeue jeuet, meuseue teukeudi, meuseue teukeudi. Seumayang Maghrib kadang nyoe, "Usalli sunnatat tarawih." Nyan pun kon nyang ka peugah, entah. Hana urusannya, nyan lafai niet nyan sunnah hukumnya. Kenapa disunahkan ketika geutanyoe tatakbiratul ihram? Mangat ingat teuh seumayang peue padum rakaat, ada peue qadha, makmuman, peue adaan. Nyang keunan rot beuingat, maka rot lafai niet, lafai nyang takheun luwa jih. Maka mi meutuah yang berbahagia, segala yang sunnah-sunnah, ketika hana tateupeue nyan sunnah, hana tateupeue nyan sunnah, kita kerja, takeureuja nyoe. Kita kerjakan yang sunnah, tapi kita tidak tahu kalau itu sunnah, han geubri pahala lé Allah. Nyan na takheun bunoe usalli fardha, beutôi takheun ka geubri pahala lé Allah. Tateupeue nyan sunnah, disunahkan. Oleh nyan, itu yang pertama lé. Masalah takbir. Memang hukum mengangkat tangan sunnah hukumnya, tapi lam kitab na geupeugah cara beuet jaroe nyan na geupeugah lam kitab. Alhamdulillah. Na manfaat dakwah. Lam kitab, jaroe geutanyoe beuteuleung, geuteuleung droe, geuteuleung droe. Teuleuntang nyoe, teuleuntang droe, bèk neupaksa. Neupraktek neupeugah inong ka jaroe raya. Peugah meunoe, ah. Meunoe, ah. Hanian, ibu jari nyoe, ibu jari nyoe ditempelkan keunoe, gigi nyoe beudeuha. Nyang meunoe. Nyoe sunah-sunah nyoe mandum geubri pahala lé Allah. Nyoe meunoe, supaya buet na kesan penghambaan seorang hamba kepada Sang Khalik, yaitu nyoe keuneuk peugah haba ngon Tuhan. Artinya kita menyerahkan segala kehidupan dia kepada Allah. Hana meukait kepada urusan donya, ka putôh nyoe, nyang menyerah nyoe. Mandum taserahkan kepada Allah. Allahu Akbar. Nyang keunoe, iyup dada, ya ateueh pusat. Imum Syafi'i. Nyang keunoe. Seubeuet na ureuëng nyang watée geuteukeubi neueu model macam-macam tu. Na nyang idéh daerah kamoe idéh ka leupah saleh. Ka leupah saleh. Tinggai watée geudong seumayang inoe tu. Meudoh tasawuf that lah. Watée geuteukeubi ka lé meunan tegak meunan, na geupeugah hana sopan lé Allah. Kiban cit? Allah. Meunyoe hana, hana jipeugah, nyang karena hana. Na nyang model lagée ureuëng keunong TBC, keunong peunyakét kuneng. Allah. Nyan phon kon juga lé malaikat ka keunong peunyakét gara-gara seumayang nyan. Lagée geuyue lah tu. Lagée geuyue. Oleh nyan, bacaan dalam sembahyang termasuk peukheun Fatihah nyan apabila kureueng tapeurhati bacaan, beu jeuet salah, meutuka makna, bateue seumayang, lheueh bateue desya lom. Kon gohlom na tanyoe uroe nyoe nyang tajak bak gurée, tatanyong, "Gurée, geusi simak tiga Fatihah lôn, gurée, nyoe peue ka beutôi peue hana?" Lôn barokon seumayang. Neuingat nyoe sahabat Rasulullah Huzaifah ibnul Yaman. Nyan peumegang rahasia Rasulullah. Deuh neueu geutanyoe kon keuntreuk keu akhirat geuteupeue tanyoe kiban. Huzaifah ibnul Yaman deuh geukalon ureuëng deuh geuteupeue ju nyang peuet neuraka. Maka watée masa Saidina Umar, Huzaifah ibnul Yaman nyoe geupakée untuk bu, untuk kalon tapeuduek keu peumimpin, tapeuduek keu bendahara, tapeuduek keu keuangan ataupun keu infrastruktur pembangunan dan sebagainya, nyan bak gobnyan jikalon. Geukheun lé Umar bin Khattab, "Wahai Huzaifah, sebagaimana Rasulullah neujok rahasia-rahasia bak droeneuh dan ék neumat dan neusom watée nyoe. Dan droeneuh deuh neukalon deungon izin Allah kiban ureuëng ukeue, maka neutanyong bak droeneuh, nyan teungku nyan jeuet tapeuduek keu bendahara?" Sabab ka watée nyan kan Khalifah Umar geupakée teuk keuneuk piléh nyoe, keuneuk lantik pejabat-pejabat negara keuneuk lantik, maka geutanyong bak Huzaifah. Geukheun lé Huzaifah, "Nyan teungku nyan bék." Peue jeuet? Nyang gobnyan lagée tajok panggang keumie keu péng. Tiang jih keu péng nyan. Meusunyueng-sunyueng, beusaleh-saleh, tetapi kan tetap péng negara tetap habéh nyan pokoknya. Na ureuëng laén nyang deuh neueu droeneuh Huzaifah, jeuet, ipat pakai. Nyan, jangankan péng gob, gaji droe gah jeuet cok, nyang kon tanyoe jok, nyang pat cok. Pakai. Ka pakai droe. Droe teuk. Nyoe sebagai infrastruktur pembangunan. Jeuet pakai nyan, nyan bék. Teutap seumén po rumoh. Seumén po rumoh, anoe dua boh moto keunan di jalan laén rumoh, mandum rumoh. Hana jeuet pakai. Geuteupat mandum Huzaifah ibn Yaman. Sehingga bak saboh uroe, watée neujak u masjid neukalon salah sidroe sahabat nyang laén nyang barô masuk Islam. Nyan seumayang cukup tajam. Tajam keudeh seumayang, geupeuratikan lé Huzaifah ibn Yaman. Watée lheueh seumayang geutanyong, "Hai Teungku, treb ka neuseumayang model nyan?" "Treb, treb ka. Lheueh tamong Islam nyan lagée nyan laju lôn seumayang teubi-teubi." "Duek na treb ka?" "Sekitar 30 thon leubeh ka." Ban saboh rakaat han geutueng lé Allah. Meunyoe han geutueng, hana seumayang meunan, hana tumakninah, hana beureuhenti, hana piôh siat, hana dak geupuk geurepak, kon lagée nyang geuyue. Maka han sah. Geuteupeue lé Huzaifah ibnul Yaman, mi meutuwah nyang berbahagia, seumbahyang geutanyoe uroe nyoe ka tapeubuet. Beutôi ngon hana ka na tapike. Beutôi syarat ngon rukon. Ci perhatikan lagée cara baca Fatihah. Dari phon Fatihah kiban tabaca. Bismillah, nyang beuteudeung lhée pat nyan. Walaupun teuh na istilah tartil, qiraah tujoh ureuëng nyoe. Ha, model baca tajam. Tapi tolong diperhatikan bacaan bismillah inan na lhée pat teudeung. Allah, Rahman, Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya apa? Meuri na deudong tanyan. Yang pertama aja. Yang kedua, Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan jih neupraktek. Nyan meunyoe seumbahyang beutôi-beutôi sikrek-krek, sikrek-krek neubaca, meutamah nyaman, jiwa teuteunteram, khusyuk, iteubiet. Bahagia watèe lheueh neusaleuem cukup seunang lé teuma. Begitu geutanyoe ureueng nyang teuseumbahyang bak iftitah pun kadang-kadang. Padahai hanjeuet, walaupun itu sunnah. Kenapa? Sunnah-sunnah yang terdapat dalam sembahyang bèk tanggap sepele. Sabab geutanyoe dalam hal yang berkenaan dengan rukun, kupjai cacat, cupa inan kupjai, hana tateupeue geutanyoe. Kiranya Allah singoh jeuet neutôb lah dengan nyang bab-bab sunnah-sunnah nyoe, kekurangan daripada nyang rukun-rukun, bèk sampai han geutueng seumayang. Maka kerjakan dengan sempurna. Ada iftitah pun baca sikrek-krek, hana pun cepat-cepat dah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ikheun lé awak nyoe, pajan lheueh taseumayang? Nyang iftitah nyan pajan lheueh taseumayang? Ikheun lagèe seumayang lheueh. Ka hana deungoe, idéh barô daerah Caleu. Na ureueng seumayang han lheueh-lheueh. Peue seumayang? Seumayang luhô gara-gara geubaca sikrek-krek. Ka hai teumé lé akai. Tanyoe hana mampu sibok. Adak meujeuet gohlom tateukeubi bukan tasaleuem. Dia sabab sibok that. Dia tak sibok hana. Lagèe ureueng teubiet meukarat-karat bak Jumat kan. Gabuk di meukarat dia teubiet. Dia teubiet likot kejap. Apa dia cakap dua orang? Nyang idéh meunyoe lam meuseujid gagah meuratéb hanjeuet. Tapreh doa-doa hanjeuet. Hana mampu sibok. Seumayanglah bacut-bacut, meunyoe na teuingat teuh bahwa singoh akan geutanyong lé Allah. Brat bak peukara seumayang ayah, umi, brat seumayang. Jeuet buka geutanyoe puasa karena perjalanan, jeuet buka. Tapi seumayang han jeuet tinggai. Meuruksah huköm geubri keuringanan inan. Jeuet musafir, yaitu ngon jamak kasar. Jeuet geupeuringan, jeuet goh seumayang. Jeuet peusapat taidéh keunoe geubri nyang seumayang hana ceurita tinggai. Arti jih brat. Maka jih bèk anggap sepele, meunyoe seumayang ka paih, laén-laén insya Allah ka iseutôt keudroe. Maka bak watèe nyang singkat nyoe mi lôn tuan mengajak, ketika droeneuh hadir pada majelis taklim, bak-bak beuet neutanyong bak gurèe droeneuh. Abi, neulatih kamoe bab seumayang. Neulatih kamoe. Peue-peue nyang peureulèe, yue latihan langsung. Kon cuma duek. Sabab umum jih tanyoe asai na pengumuman jak beuet na sa, asai meuka hadir mantong. Meuka hadir, duek-duek jongke-jongke gob. Jadi ka geumbeue nyan. Geutanyong hana bak geutanyoe, tanyoe pih hana teumanyong bak gobnyan. Arti jih deuh meunoe, deuh keu na roh dalam bantuan lah. Nyoe meunyoe hana jak beuet lam singoh, bantuan hana cok lé. Nyan keuh gara-gara nyan, jak lah ngon that. Adak kan jih tatanyong karena merasa droe teuh mantong kureueng dalam hal ibadah. Meunyoe teuh peukheun paih, hana nyang paih. Meunyoe kon ngon beuet, hana paih ibadah, nyan hana peue nyang peugah, ngon beuet. Apa kata Imam Syafi'i? Meunyoe teuneuk kalon sidroe-droe ureueng teuneuk peuduek keu peurangkat gampông, teuneuk kalon keubaikan, hana tateupat keubaikan ureueng. Keubaikan itu teupeusom, meutuah. Teupeusom lam jiwa ureueng keubaikan. Teutapi pat tateupeue na keubaikan bak ureueng nyan, keutika ureueng nyan geupeuringan tuboh geuh hadir daripada teumpat majlis taklim, teumpat ilmu. Watèe geujak beuet, pat nyang na beuet geujak, nyan na keubaikan bak ureueng nyan. Karena keubaikan itu akan tumbuh lewat hadirnya geutanyoe teumpat majlis ilmu. Nyang meunan na peugah. Sidroe ureueng hana jak beuet meukeupon bit, nyan hana keubaikan bak ureueng nyan. Meuseuti teukeudi neuroh neupeuduek keu peurangkat gampông nyang keuneuk preh-preh gampông ié-ié. Nyang keuh gara-gara nyan. Hana peue tangkong droe deungon keubaikan mita ileumèe Allah Subhanahu Wa Taala. Neukalon dalam kitab Sirus pun neupeugah, rahmat paling rayeuk neupeutrön lé Allah kepada ureueng nyang hadir daripada majlis ilmu. Nyang hinan nyang rayeuk that rahmat Allah geupeutrön. Nyang peurtama hinan geupujoe paling rayeuk rahmat nyan, yaitu kepada ureueng nyang apabila teungoh beuet, icém tanyong bak gurèe, itanyong, "Gurèe, meunyoe teuka keubi kiban jaroe gurèe, pat jatoh niet gurèe, kiban nyang geukheun niet gurèe," nyan paling rayeuk rahmat Allah geupeutrön keu ureueng nyang teumanyong nyan. Nyang keudua, apabila tahadir daripada majlis taklim, talewati daripada perkuburan umum, nyan geupeutrön azeueb oleh Allah. Nyan ban geupeumulia lé Allah ureueng nyang na lam majlis ilmu. Ureueng syik nyang tuha nyang berbahagia, mungkin nyoe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Neupiké ka abéh, ha? Belom. Nyan ceuramah. Barô deungon tamong lam dakwah nyoe. Nyan ceuramah biu. Nyan dari phon mudoh nyan ceuramah. Nyang beda hana ceuramah sagai. Beda, beda. Laén bu dakwah nyoe, gob-gob na gotong na, nyang keu ilôn kon gob. Ilôn model droe, model meunoe nyoe. Nyan ceuramah nyoe. Jadi nyoe nyang jeuet lôn sampaikan. Leubeh kureueng kadang-kadang na leubeh lôn peugah teuntang bab nyan, lôn lakée meu'ah bri that-that. Hai tanyoe manusia, pat nyang ka leubeh that, teuntée na keukurangan dan keusilapan di hadapan droeneuh mandum. Baca doa, "Auzubillah." Oh, brat seunang droeneuh. Leubeh kika jadeh tawoe, hana woe. Nyan harapan lôn 10 jaroe teuh ulée keupada ureuëng syiek lôn mandum neuhadir, neupeuramé teumpat nyoe bék sampai, bék maté meusurot bék. Kembangkan nyoe bum masyhur. Mudah-mudahan untuk yang akan datang ketika tapeugét acara majlis taklim, beuneukheun keudroe neuh. Alhamdulillah, ngon beureukat doa-doa gurée-gurée dan alim ulama pada umumnya, nyoe uroe nyoe santri ka 120. Nyan beumeunan ngon beureukat doa Abu yang mulia. Nyoe geutanyoe mandum jeuet keu peunyokong. Kon tasokong gobnyan, kon tasokong teumpat. Tatem sokong teumpat nyoe itu dapat Allah, ini tasokong agama Allah. Nyang meunan geubri keumakmuran dalam keuhidupan. Nyang bék lé tapeugah nyan, ada tasat, tasat, tasat lom lom ulang. Teuji beulagée tapeugah bang uroe rayeuk lah. Bék lagée ngon maya. Asur tuh goe ulang, ada tasat, tapeugah nyan di lom. Teuji beuramé, ukeue beutamah ramé lom. Sekian masalah. Bom, sekian masalah. Ka habéh masalah. Ka habéh masalah nyan. Ureuëng syiek dua ayah yang berbahagia. Perihal dengan Maulid Nabi. Pajan Maulid nyoe? Ka tengok. Nyoe ka tameuли dakwah, nyang keu nyoe dakwah. Nyoe, nyoe, nyoe. Awai tham dong. Maulud pajan nyoe? Hana muphom mata ceh. Nyoe sengaja aku bri nyoe. Ya. Pajan Maulud nyoe? Bunoe Maulud nyoe. Nyang tapeugét perayaan Maulid Nabi, bék na geuhon tapak. Bék geuhon hareuta, geuhon jaroe deungon teungku keulahé Nabi. Inoe na model happy birthday to you nyoe. Nyang bak hina batang. Jeuet, jeuet peugét ulang tahun aneuk miet jeuet. Cuma bék nyak prok-prok jaroe happy birthday nyan bék meunan, hana urusan nyan ngon Islam. Oh, aneuk lôn uroe nyoe geunap padum thon umpamanya. Peugét khanduri bacut jak keu teungku. Teungku, langkah rumoh. Tameudoa samadiyah biôh. Tameulakée bak Allah, sinyak lôn ka trok umu, tameulakée bak Allah, ka meutamah umu, beumeutamah akai, meutamah akai, beumeutamah jroh, keu bék lé jeuet keu leumo, barangkapeue leumo tu. Nyan bak aneuk nyan lakée doa bak teungku lakée, doa bak Allah, ulôn lakée tu. Doa. Adak tanyoe ureuëng syiek nyan di. Ya Allah, uroe nyoe aneuk lôn geunap umu aneuk lôn itamong paih 4 thon. Ya Allah, neubri beupanyang umu, beubeureukat. Artinya, beurôh lam ibadat, beu-éh lôn bimbéng aneuk lôn, neupeujiôh, ya Allah, daripada peungaruh-peungaruh daripada pergaulan nyoe, ya Allah, beu-éh lôn tingkah, beu-éh lôn didik aneuk lôn. Nyang beumeunan maksud lôn. Jeuet peugah lôn ka peugah jeuet. Tapi bék jak yub-yub lilin nyan, nyang keu lilin nyan tetop. Hana aturan nyang jak yub-yub lilin nyan. Ata-ata kafé mandum ka abéh jalan di Aceh. Ka lumak that keudéh bangsa. Hana teupeu lé makanan droe dekat atra gob mandum-mandum. Peugah jih ulang tahun hana bubu. Nyang namun ya ulang tahun aneuk teutapi manok, ulang tahun kelahiran Nabi geutanyoe, nanti kaméng-kaméng. Bék balek. Dan ulang tahun aneuk miet, si kaméng. Giliran aneuk peugah Maulid Nabi, aku aglah negeri. Nyan na model aku. Beuleubeh keu Nabi. Meucinta hana brat that cinta keu lakoe dong geutanyoe ureueng inong. Dayang lé suami teuh. Droeneuh lam udeb, soe nyang paleng brat neucinta? Meuseu dikeudi, meuseu, boh meuseu. Nyoe dikeudi suami droeneuh. Dan droeneuh bék GR nampak kudu. Nyoe ka lagot nyoe tiga magai jujung nyoe ka lagot nyoe. Nyoe mewakili, ha, mewakili nyoe dikeudi nyoe. Nyoe suami droeneuh dikeudi, lôn tanyong bak peurumoh lôn nyang na yub tenda nyoe mandum. Droeneuh dalam udeb neuh nyang paleng neucintai lam keuhidupan droeneuh soe? Soe jaweueb? Ha? Ima, hana muphom masa Aceh pun. Neujaweueb ata lôn tanyong, nyang lagée biasa, nyang semestinya, nyang ka lheueh neupeubuet, nyan neujaweueb. Bukan neupaksa diri untuk neujaweueb sesuatu nyang memang hana mungken neujaweueb, kon. Lagée nyang ka biasa, jih kana watée dikeurihing-keurihing, rezeki mudah, kana taduek-duek ngon suami nyan. Suami pih hana peue nyang lé, nyang droe. Nyang baru kan, lam udeb droe nyang paleng kacintai tu. Ya, lôn tanyong ureueng. Dalam udeb droe nyang paleng dicintai tu? Suami. Nabi. Neujeuet kheun bak lakoe nyan, lôn tanyong Nabi tu. Meunyoe teukeudi na lakoe-lakoe agak-agak mangén bacut. Ikheun lé lakoe. Soe tapeugah? Cinta phon keu Nabi. Singoh péng beulanja lakée bak Nabi. Nyan lakoe ka jeuet jak meulasah tueng seumayang nyang meuucap laén. Hana peue mayang ngon bab nyan. Nabi leumboi sa neucintai. Meunyoe meukon karena Allah neuciptakan, neupeulahé Nabi nyang mulia, tanyoe hana nyoe. Lagée jih hana pumbong that keudeh. Hai peugah hana dalil peugah khanduri maulid, soe peugah hana dalil? Na, bak ceuramah na lôn deungoe lôn. Lam Quran hana dalil, lam hadis hana dalil peurintah maulid. Ngeprak aju nyang kon-kon. Nyan nyang lé peugah nyan hafiz, hafiz Quran. Aléh pui hafiz hom. Surat Yunus ayat 58 cit lom tiga. Walau cara penafsiran kita kalian asbabun nuzul kan, tetapi secara filsafah itu meuteumé. Seolah-olah neukheun lé Allah, nyang pat rahmat nyang paleng rayeuk, lôn peulahé nabi peunutup sekalian nabi nyoe, nyoe rahmat paleng rayeuk, maka bersyukur bergembiralah kalian. Ini kan catatan bergembira masing-masing lah. Itu yang bergembira dan beracara, yaitu sesuai yang disunahkan oleh Rasulullah. Di dalamnya apa yang pertama, berzanji, berselawat kepada Nabi. Oh niat kita santuni anak yatim, fakir miskin, tapi ibu dah senang hati. Itu belum menyalahi dari aturan Islam. Mandum buet nyang geuyue dan disunahkan oleh Rasulullah. Jeuet. Kayak peugah-peugah nyoe hana geuyue, nyang inoe kan hana bid'ah-bid'ah mulut. Tapi hayeue, ulôn Aceh keliling dakwah nyoe. Berarti yang pertama laweueng. Sabab nyoe kan gara-gara peugah haba inoe. Dari hinoe, meunyoe dari Geumpang tatamong keudeh Meulaboh, daerah Mane, Keune, sampai trok u Meulaboh ngon Aceh Jaya keunoe. Mu Banda Aceh pih hana meunoe ureueng nonton dakwah. Hinoe laweueng saboh teuk hayeue ramé nyang peureulée peugah. Alèh manggalak geujak bak dakwah, alèh galak geuwak na kacang, alèh wak galak ramé-ramé. Dah masing-masing tameulakée bak Allah itu karena keikhlasan geutanyoe, karena cinta geutanyoe keu Rasulullah. Ada pendapat yang mengatakan, di mana tapeugét perayaan Maulid Nabi, ruhnya Rasulullah ikut hadir bak acara tersebut. Na pendapat. Tapi baroe kali lôn tuan peujelas atau saya klarifikasi, lôn tanyong langsung bak Abu geutanyoe nyang mulia di Blang Bladeh. Artinya, sigoe umat Muhammad jimeuseulaweuet, na malaikat nyang geutugaskan oleh Allah geuyue jaga babah manusia daripada berselawat kepada nabinya. Ban taduek, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Ka lheueh geujak malaikat jak peutroh di bak Nabi. Si A bin si B nyoe ka lheueh meuseulaweuet keu droeneuh, ya Rasulullah. Lôn sangat mencintai mereka umat lôn. Dan Rasulullah juga neumeudoa bak Allah, neulakée kesejahteraan, neulakée keselamatan ateueh geutanyoe. Nyan wak meuseulaweuet, nyan baru tiga, ya. Le malaikat nyang geutugaskan oleh Allah geupeusampoe. Nyoe, asai nama meuseulaweuet, ya peusampoe bak Rasulullah. Tapi ada pendapat, ruhnya beliau juga hadir tempat majlis-majlis. Contoh lagée malam nyoe, majlis dakwah yang mana diceritakan perihal kiprah perjuangan yang telah dilakukan oleh baginda Nabi, yang beliau juga menyaksikan. Maka mi nyang meutuwah, tanyoe tameuseulaweuet sigoe keu Nabi geutanyoe beuseurentak sigoe ramé-ramé. Kiban, jeuet? Nyang dan neukheun jeuet beulagée nyan ikot, bék neukeubah lôn sidroe, karena lôn su PKB. Nyang takheun sama-sama ureueng silôn, supaya watée geujak peutroh lé malaikat keudeh geujak peugah bak Nabi, gampông geutanyoe mandum ureueng cinta keu Nabi, geukalon dalil jih ialah tatem meuseulaweuet deungon rasa cinta. Karena teuh tameuseulaweuet tapet mata-mata tengok keunang kiprah. Watée takeunang perjuangan Rasulullah nyang cukup phet, macam tantangan dan rintangan beliau hadapi. Uroe nyoe watée takalon watée jirhom batée, ya, peukheun, hana galak kapé, jitheun taron, taron. Jitaron Nabi geutanyoe, habéh, jitiek udah, macam perjuangan. Na nyang jipupa batée keunong pelipis roh, darah, meudarah, keunong mata gaki beureutoh. Macam dia tadeungoe itu cuma kinerja beliau ialah menyampaikan kebenaran beuteuntang kalimah tauhid lam bumoe Allah. Tapi bagaimana perjuangan beliau? Nyang takeunang watée deungon tameuseulaweuet keu Nabi geutanyoe. Tapi meunyoe meuteumé nyang meutuwah, dasar beutôi cinta teuh, teutap rhot ie mata teuh tameuseulaweuet keu Nabi. Hikmah rayeuk that-that, teuh tapeugah lom hikmah tameuseulaweuet lé keu Nabi. Salatullah wa salam, salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an, salat Shalawatullahi wassalam ala man uhyal Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an. Hana neukeuna. Ya, bila woe nyoe, ai, keunoe. Kan meunyo teungku droeneuh kiban nyoe, kok meunan meukeun. Neupiké droeneuh hana kudeungoe ilôn. Sabab ilôn nyang lôn kheun hana lôn deungoe, nyang lôn deungoe tan droeneuh kheun, peue tan deungoe teuma hana neukheun. Atau takheun model laén. Hanjeuet model nyang kadang nyoe. Ladôm jeuet, ladôm han. Neumeuseulaweuet gara-gara cinta keu Nabi, kon keu gura-gura meutuah. Keheta heman jih. Nyan kon lagu, kon lagu, kon lagu. Bèk piké droeneuh tinggai tameuseulaweuet ka, ka lagu India, kon lagu nyan. Keheta heman, nyan arti jih meunoe. Ureueng nyang batuk meukhèh-khèh nyan ubat iman gitu. Nyoe, ada di mana kon gura ka? Ureueng nyang batuk meukhèh-khèh, kana batuk nyang han puléh-puléh nyan. Watèe batuk nyan nyampai tamumat nyan. Na nyang batuk meunan nyan. Tidak tahu meukeusinggoh itu lé dia batuk. Nyan model-model meunan bèk lé na pajoh bak dokto. Kon puléh, meuikrok ju-ju ureueng gua. Tenggorokan ikrok ngon ubat kimia. Peue isi ubat teungku? Ngon lôn peugah nyoe. Keheta heman, batuk meukhèh-khèh ubat iman. Iman nyan pajan tacok watèe jibang suboh. Tabeudôh geutanyoe bèk ngon kran. Nyoe kon kran, mon. Model crông ie. Crông. Tiek tima. Rrrr, bam, rhot keudéh bak ie, reubah tima. Sigoe caluk, icaluk keudroe, tarék ie nyan. Neumeulakèe bak Allah hikmah daripada fajar nyoe, suboh. Neumeulakèe Allah beujeuet keu ubat jieb, neu-eu nyoe lôn peugah. Lhèe goe beungoh neupraktekkan, keupeue nyoe teumé batuk, teumé geuneuk raya, tapi bèk yo geuneuk droeneuh ka dagoe. Cit teuh sigoe. Nyang keu nyang ubat batuk, keu geutanyoe tuha, aneuk miet jeuet cit tabi. Tapi na laén lom. Nyang ka aneuk miet na nyang laén lom, tapi ureueng tuha, geutanyoe tuha, peulom na meu-uet, lhok-lhok seumén, peulom na tajak-jak lam blang, ata tajumpueng. Jeuet nyan. Takeureuja bengkel atau ta-uet nyang keunan debu-debu nyang itamong. Keunan baru-baru nyang keu nyang ubat. Ie mon tuboh. Keheta heman, apna milan, apna milan nyan peue? Jadi meunan apna, apna, berarti ap, ap nyan yue ap, ap, yue bina lon umat madu. Hai berarti gaya awak nyoe kana. Péng bantuan kok geuteumé koh bacut. Di, oh, nya, di lon-lon umat di jua data kok. Nya, peugah lé nyan. Apna milan. Dunia mé. Jadi di donya le ureueng mumé kan. Nyan na punya peugah kon, nampak kan lôn buktikan dulu. Ni Muslim ni, hikmah tameuseulaweuet keu Nabi, meunyoe teukeudi na kakak lôn, adék lôn nyang ka lheueh neumeukeuluwarga, gohlom na keuturonan, gohlom na aneuk miet. Neumeuseulaweuet 100 goe dan simalam, abéh seulaweuet neumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, meunyoe teukeudi bak diri nyoe, lôn sibagai suami dan istri lôn hana deuh keubaikan bak kamoe, sehingga han neutitip, yaitu aneuk keu kamoe, han neubi keuturonan kamoe. Ya Allah, mudah-mudahan, ngon beureukat seulaweuet nyoe beuna keubaikan lam tuboh kamoe dan neubi kamoe keuturonan." Teutap neubi lé Allah. Oh, kalau tidak percaya, buktikan. Saboh teuk, geutanyoe-geutanyoe nyang ka lheueh meukeuluwarga kan, beureukon na taék Honda, walaupun Honda lapan goe engkol sigoe udeb. Geudeng geudeng, geudeng geudeng. Hana udeb Honda. Lagèe nyan lé dam goe, kana aneuk miet saboh, peubloe Honda-Honda beureusen nyan, nyoe hana lé Honda. Treun, ka ék tangen teuma. Arti jih meutamah lagi, bukan ada kemajuan, tapi kemunduran. Nyan beukayém neumeuseulaweuet. Nyang pertama, perbaiki pada solat ilèe. Óh lheueh nyan kuatkan seulaweuet tiep malam, simalam 100 goe. Hana trép 100, ni cit praktek juga. Atau nyang meurasa le, ya karena, secara jumlah 100, tentang jat, tapi hana. Om nyang hai tiga, 20 goe. 20 goe, 20 goe, 20 goe. Nyoe ngon aneuk jaroe dan aneuk itong itu bil 33. Nyang di blah nyoe 33. Itu memang mandum. Sineuk, na lagèe ureueng-ureueng sufi teuh ija, "Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah." Tapi kini pu gadôh, gatai, pu gadôh. Ka jumlah bilangan. Ya, kana 33. Nanti tapeugah lom pakon beulhèe bloe lé. Nyoe keunoe lewat deungon keunoe, dia lé. Antu rumoh pepet, ijum punya, dijaroe hana taeu, ma jaroe nyan. Nyoe, urat nyoe, urat ateueh nyoe, keunoe blah noe sa, blah noe dua. Lhèe, peuet. Artinya, sitrek garéh nyoe hitungannya dua, kiri kanan. Nyang meunan cara hitong. Mangat iteumé 33 teuh. 33, 33 nyang bilangan. Beuganjé. Nyang dalam zikir seulaweuet barang kapeue deh. Hana meucé na bom tabah ri. Ha, keupeue bom tabah teuh ria meunan hana muphom deh, tantang ka saleh teuh tan teuh. Lheueh dakwah ka saleh, nyang pih salah. Meunoe mantong gadoh. Subhanallah, subhanallah. Tapi ini selawat. Tameuseulaweuet keu Nabi geutanyoe nyang mulia. Malam nyoe ka 33 kan? Terasa ringan. Eh, kok hana trép? Si kutamah 33 teuh. Padum kah? 66. 33, 33 kan 66. Tamah lom, hana trép ka 100. 100 kon bilangan nyang le nyan. Siat kali. Itu karena dasar cinta. Watèe tasebut-sebut nyan, hana terasa. Tabayangkan, ya Rasulullah, ya Allah, kekasih droeneuh lagak that, ya Allah, dan senantiasa mencintai kamoe umat nyan, bayangkan. Sambilan nyan tameuseulaweuet kepada Rasulullah. Barang keupeue jeuet? Hana meucé ribu nyang hék upaya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Panyang that. Nyang hék, hék, udah ilèe, tetes. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Nyang lagèe nyan dibayangkan terus berselawat kepada Rasulullah. Nanti kita buktikan. Insya Allah. Sibarang gasoe nyang item meuseulaweuet keu Nabi, doa i donya kon laju ubah lé Allah Taala. Cara-cara udép nyang barangkapeue jiôh deungon ibadat, ilakèe até teuh. Sang-sang meurasa kekurangan meunyoe gohlom tahadir bak teumpat-teumpat ibadat, bak teumpat majlis ilmu. Kalau tidak percaya, kita buktikan. Lheueh dakwah, mulai malam singoh jeuet kita buktikan. Oh, ilôn droeneuh nyang memang peureulèe. Oh, ilôn beuna bacut Teungku, Honda, belum teumé bloe, tak laén rumoh. Ka ilôn duek lé tajan tuan Teungku. Tuan lôn pepet, pepet. Atau pepet mengadu pajoh tu dia nyang lôn. Mita han taputa, teupeu tuan pepet. Nyoe lôn jeuet tuan, ting sipak tuan. Hai, barang keudroe meunan. Ladôm ureueng kheun meunoe. Tuan kan, asai ka kaya meulintèe, ka teusehe-sehe. Kon, hana geuharap that, that geutanyoe. Igoe nyan galak keuh. Artinya apa? Hana geuabah aneuk keuh. Berarti hana lah aneuk lôn geutanyoe ikat keu dia boleh jaga. Jadi na lah pui mita lé lakoe. Tete na mudah rezeki tanyoe agam. Nyoe ngon ikhlas lom peugah. Maksud jih meunoe, bukan teuk sang-sang kalau sanjong keunoe peuphèk udép kon. Nyoe nyang nyoe lôn sampaikan mandum. Tanyoe meunan leubeh keumudahan rezeki tanyoe agam. Uroe nyoe meuh padum nyan? 2,5 juta. Paleng teuga éh 50 ribèe. Ketimbang neucok péng nyan neujak hambur-hambur hana bak empat-empat, pulang neujak keubah bak bank, neucok péng neubloe meuh, aduen meutuah. Singoh hana beurlaku péng keureutah beutôi, neukeubah aju bak bank nyan. Nyang bank nyan konvensional, walaupun uroe nyoe di Aceh kaya peugah, sistem syariah, geunteut padum nyan. Di dalam praktek riba tu, peue syariat peubloe agama Allah. Nyang keujeuet meunyoe kalangan kota, hai jok undang lôn keu haba peukeuna mai, hana peue nyang preh-preh nyan. Cukup mubeujeung nyang bak teuntang nyan nyan. Pakai agama keu label mantong, i dalam buet droe. Kon mandum nyan. Ketimbang neujak keubah péng bak bank, neucok péng, neureukam, neukirém, peukeuna mai, kon, kon singoh malam nyoe ju. Ketimbang neujak keubah péng keunan nam peue meukareuna, neucok péng neubloe meuh. Singoh nyang beurlaku jual beuli meuh lagèe jameun lom. Dinar, dirham dan meuh. Meuh mata péng tanyoe bansa hana patéh. Uroe nyoe ya silakan. Singoh ngon meuh dong meubloe hana beurlaku. Péng keureutah nyan uroe nyoe 100 ribèe, 200 ribèe péng keureutah nyang geupeugah lé Rasulullah pun singoh jeuet keu mainan aneuk miet lé lah. Imè-imè lé aneuk miet. Ibloe-bloe anoe keudroe, droe batèe ngon aneuk miet. Nyang meunan bukan Nabi. Singoh nyang meuyue meuh, bahkan ureueng nyang terjadi konflik besar-besaran di ateueh rhueng donya antara kafé ngon ureueng Islam. Sampai mereka mencari-cari kesalahan orang Islam, bahkan menggempur umat Islam tanpa ada salah. Untuk apa? Yang mereka targetkan ialah tempat wilayah na penghasil bumi. Meunyoe kon meuh, intan, batu bara, nyan target. Makanya ureueng Islam beuhana salah, tetap salah bak mata kafé. Tujuannya, pok ureueng Islam cok hasil. Meuh, uroe nyoe Amerika di na jai kamba meuh. Kok jai kamba meuh uroe nyoe. Kenapa? Karena ngon meuh dupu jih tapeugah. Aturan saboh-saboh negara untuk jeuet tacetak péng, nyan kon jeuet serta-merta cetak péng, bang. Nyan muphom ju. Meunyoe gini, bang, ka jeuet keu saboh nanggroe lagèe Indonesia, ka jeuet keu saboh nanggroe, jeuet cetak péng duek nyang galak. Meunyoe jeuet cetak duek nyang galak, hana payah utang bak Cina. Bicara seperti itu. Bak Cina dum péng, peugah nyoe utang Indonesia sudah membengkak. Kan bèk beungkak, nanti tambah hana taurot dari utang kan, kiban cit, tacetak aju péng terus tabayeue. Kan hana cetak barangkaho. Hukum cetak péng dalam negara, nyoe barangkaho jeuet jak. Barangkaho jeuet jak. Hukum cetak péng dalam negara, dek na ka keubah meu geutanyoe. Ya, paling buat Perserikatan Bangsa-Bangsa kan, kembali kepada PBB. Awaknyan yang memegang kendali. Kan? Dek na ka keubah meu kan. Hai hana le limong manyam. Negara, limong manyam ka keubah meu. Meunyoe limong manyam, berarti jeuet cetak péng 75 ribèe lagèe thon. Nyang meunan, meunan aturan. Nyang keujeuet, ureueng nyoe jeuet cetak péng di Indonesia karena jasa bangsa lôn nyang mulia, kon bangsa teuk nyoe. Nyan mati Monas nyan. Aceh kon cuman pesawat terbang sumbang ke Jakarta. Peucit trok bak kapai bot. Rayeuk pangkai geutanyoe bangsa Aceh. Nyoe ka ijok péng 200 ribèe, tangan nyoe ka tinggi. Singoh neujak bawai ko. Poh 7.30, singoh neujak bawai neumé KK, neumé KTP, na itamong bantuan nyoe. Jak jibak keuchik-keuchik, meusidang jak malam nyoe, nyoe jeuet. Keupeue? Di peurumoh geuh nyoe bak lakoe, "Bang, singoh neujak seumayang suboh neujak meunasah." Meukeubut, 7.30 geuh jak meunasah, geubi bantuan. Meukeubut suboh, kon di bawai droen dia pun pabeh gom dia. Trok keunan tinggai, keuhiet that dia. Ipat bagoe, bagoe, di kalon Aceh, hawa. Ini target geuh, neupatéh atau tidak terserah. Umu ulôn mantong geubri keuseumpatan lé Allah untuk lôn sampaikan keubeunaran nyoe. Nyoe hana tatujan pajan tawoe bak Allah teungku. Bèk sampai lôn geutanyong, "Ya Allah, pakon hana peugah keubeunaran bak rakyat Aceh?" Bèk tinggi-tinggi that. Ha? Ikalon nyoe. Oh, Aceh. Ureueng nyoe dumpun lakèe, lakèe ju dumpun ibi. Di Aceh peue nyang tan? Gunong meuh nan teupat Aceh. Cit jaweueb, jaweueb jujur ju. Meunyoe teupat nan teupat. Meunyoe nyang tateupat nyan na gunong droe di rumoh maséng-maséng. Kamoe gunong memang meuh. Nyang tadroe maséng-maséng, ta pribadi nyan. Nyang bèk neubi seudot-seudot nyan. Kadang-kadang singoh kan ngon takheun doa nubuwah. Allahumma dzi sultanil azim wa dzil manil qadim kan dikheun nyang meuseureutoh goe kan. Kadang-kadang teuubah jih keu meuh kadang-kadang kan. Na gunong meuh di Aceh. Lôn hana peugah-peugah bagoe. Bijéh hana peugah nunggu. Kamu teupeu teuh nyang hana preh singoh malam nyoe nyoe. Mai lôn nunggu, hana hawa ni lôn. Hana hawa nyan lôn peugah meunan tentang. Alah, ya udah, nunggu hana hawa. Nauzubillah karena Allah. Ilôn muét malam nyoe lôn dong ikeu droeneuh bubek sombong lôn di hadapan Allah. Meusiribèe rupiah péng bantuan lalu nyoe. Nyang ka hana penting. Kan pikir kaya dah, hana kaya sih. Le péng hana sih. Neu moto lôn, jadi nyang pat moto, jadi pajak beutôi-beutôi nama. Neu nyang pat, datang sulit. Jadi hotel-hotel kena razia, isi tu beli sifat. "Pak Tengku, kenapa ini pajaknya belum bayar sudah 3 tahun?" Dia ada dua persoalan, Pak. Yang pertama, bayar pajak itu haram. Itu kena beli. Saya nggak pernah dengar bayar pajak haram. Kan, meunoe ini kan nanggroe-nanggroe Islam. Tengok ureueng Islam pun bayar pajak. Nyang bayar pajak Belasting itu kafé nyang tinggai lam nanggroe Islam. Tengok ureueng Islam, droe Islam, luput dari luput ke pajak. Itu yang pertama, Pak. Tapi baik punya ini yang kedua. Yang pertama, bayar pajak haram. Yang kedua hana péng bui. Tapi jujur. Jadi, apakah hana bui? Ngumpul bui hana péng. Yang kecil berarti nilai gob kaya, hana kaya. Deuk, hana sideuk. Ya, baroesa kana meuhambo dah baroesa, iban tuan, beumono Australia. Pulang, Indomie kaldu ayam. Nyang deungon-deungon bangsa lôn ban bikin beumono nyan. Padahai barangkaho tinggai leubeh bantuan, beumono itu dah. Bahkan leubeh lôn dah bloe, buka bolu kadang-kadang mau dah ruboh lé, dah sampai lé tu. Nyang jan kita mayang ngon suami, dah popo beumono, dah popo keunoe tu. Nyang ureueng gara-gara beumono. Ka deungon lé malam. Ikeu lé nyoe na bantuan corona. Maté geutanyoe pun gara-gara corona, gara-gara peue? An maté. Ini dulu mula. Ibi bantuan corona ji na beumono Australia, na Indomie kaldu ayam. Keuham iju. Woi dia. Kheun bak yah namiet. Malam nyoe taruboh Indomie, tacroh manok. Ruboh Indomie, croh boh manok, dadar lom. Tumpok peubuet boh-boh. Ngat raya macam-macam. Dia mana ada pun resiko, kan? Bu, kadar lemaknya cukup tinggi, ya. Bu, kadar lemak. Boh manok, leubeh raya lom. Indomie, leubeh raya lom. Lhèe boh lam raya-raya kadar lemak, tapeusapat tiga takat. Beuh. Ikheun lé pruet, hai beutôi kèe. Kiban cara mah, kasumpong bak kok ni. Puak disumpong keunoe, kolesterol. Ikheun lé kok, kèe pih kutu nyoe, tiga lemak ban heboh. Ho cit, kupa jua ulèe. Puk! Buntoh pembuluh darah, meninggal. Jadi, kok peue corona, kon, ngon bantuan corona ni. Hana trok keunan teumikir nyoe. Ilôn kok iya dah, bang. Ha, karena Allah menghukum iya tu. Kenapa? Karena sifatnya adalah meutaloe jaroe keudeh ngon kafé. Jadi hana peue nyang ingin dulu. Kafé nyang jak jok keu geutanyoe nyang peue lé droe. Pikir peue cara nyan geutanyoe. Kata nyang jak keu geutanyoe. Neulap Quran tiga neujak bak abi-abi, bak gurèe-gurèe neutanyong tiga. Abi, lam Al-Quran na neupeugah lé Allah bahwa kafé nyan sayang ngon geutanyoe. Sini neujak tabom tu. Hana neupeugah. Neukalon dalam Al-Baqarah 120. "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ya kan? Kafé Yahudi hana seunang até keupada geutanyoe ureuëng Islam, umat Muhammad, hatta tattabi'a millatahum, sigohlom geutanyoe taikot peue nyang jiseumah. Oh, nan sagai kan? Tapi cuba, kalon ukeue nyan gohlom titik, mantong koma ayat nyan. "Qul inna hudallahi huwal huda," kata Allah. Katakan, hai Muhammad, nyang geukheun peutunyok, yang benar-benar itu petunjuk, itu yang datangnya daripada Aku. Dikheun lé Allah. "Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Bukankah ilmu pengetahuan itu lebih awal datang kepadamu, tentang han geubi meutikudi jih ngon kafé? Han geubi jalankan program kafé? Tapi ureuëng nyang ka tajalankan, peue neupeugah lé Allah, "Ma laka minallahi min waliyyin wala nasir." Allah hana geubri perlindungan dan pertolongan kepada geutanyoe yang bekerja sama menjalankan program-program Yahudi. Itu yang pertama. Al-Baqarah 120. Mana jok bantuan aku? Nah, Al-Quran. Nah. Surat Al-Anfal ayat 26. Itu aku galon. Inan dikheun lé Allah, "Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah." Sesungguhnya kafir-kafir itu, yunfiquna amwalahum, menafkahkan harta mereka. Betul? Keu geutanyoe bangsa. Ya, mayoritasnya kan kepada orang Islam, umumnya ya. Umumnya kepada orang Islam. Ya, kita berbicara Aceh, karena dia tinggal di Aceh. Yunfiquna amwalahum, menafkahkan harta mereka kepada geutanyoe. Untuk apa? Karena cara nek ikon. Sayang ikon. Puji, liyasuddu an sabilillah. Tujuan ini pacu agama Allah. Hana mumang ko. Jadi pikir, bak kamoe macam-macam ka lahé ureuëng. Bak duek-duek hana peue peugah. Buku, duek-duek benda jaga. Bak pos jaga. Memang bereh kami. Peue ka bereh kami? Peue ka ada peugah nyan? Nyang laén na bereh lé. Sabab ni bimpeuen, bahasa nyang bimpeuen ka bereh. Aku cukup bahaya. Hati-hati. Hati-hati. Keulenggang ka beuet, keulengkuek payah. Nyoe hana target keunoe, hana mumang nyang jibantuan ko. Nyang dipeugah tol ko panyang-panyang nyang jai keupeue? Keupeue tol nyan? Cit jeuet dah. Kadang na ureuëng pemerintahan inoe. Ya? Geutanyoe rakyat nyoe, nyoe peumakmur rakyat Aceh, kon tol, hana jak bijak-bijak keunan. Nah, honda-honda meugengkot nyang jiteumé keunan. Keupeue nyoe? Ya kan? Tolong berpikir cerdas bangsa lôn. Kon nyan nyang peureulée. Keupeue hayeue that na pemerintahan uroe nyoe di Aceh kalau memang kemakmuran itu belum terwujud? Oh, ilôn hayeue Aceh kana pemerintah. Ikei cok pemerintahan sipak dan ruang dia, hana payah pemerintahan tadi. Jameun gohlom na pemerintahan, akur keunoe bangsa Aceh. Nyoe uroe nyoe kana pemerintahan, tapi kini akan ada kemakmuran, semacam kemakmuran, kesejahteraan di Aceh lewat pemerintahan droe. Padahai apa? Peue na? Sepanjang perjalanan dakwah daripada Kuala Simpang, Aceh Barat, Aceh Besar, Aceh Barat, lôn tinjau ngon dua mata nyoe lôn kalon, mantong meurih-rih, mantong menderita, menangis kepedihan bangsa lôn leubeh-leubeh masalah ekonomi uroe nyoe. Peue atra fungsi? Nyang keuji bèk peugah ngon na kamoe jok-jok bantuan. Uroe nyoe rumoh bantuan pih payah péng. Orang kemakmuran. Nyang keuji tam lakèe-lakèe meudoa bak Allah, ukeue nyoe pemerintahan bijok pulang di Jakarta, oke jameun nyan bajèe. Hana peureulèe pemerintahan tadi. Nah, dan dong pakai-pakai nyoe, ka keuji dah baju-baju lagi, ya, awai je beutôi. Keupeue teuma makin maju, makin phak tu ukeue nyoe. Hana payah tadi. Keupeue maju dah tadi. Nah, awaknyan ureueng droe si han dukung haba keu lôn peugah nyoe, han dukung. Memang ibi ni bantuan. Ya kan? Ya, laju ni dukung. Ibi kan bantuan tu memang kan. Jameun hana ibi udép dah, bang. Bèk meunan nyang meutuah ayah nyang berbahagia. Geutanyoe ho keu ho brat jua-jua, bèk neupiké droe teuka habéh ajang nyoe gohlom. Ha, baroesa ka leupah musu sigoe. Nyoe PPKM level peuet. Bai kalon Natal itu acara kafé, langsung ubah. Oh, hana jadi.